Ka kapajoh sabu-sabu lé nyoe, ha? Soe lé aneuk puta lé apa? Puta ma keuh. Ureueng aja kah. Sabu-sabu kapajoh lagèe bui kah. Ya lagèe bui kah? Ya lagèe bui kah? Nyan meunyoe teukeudi rumoh gobnyan likot na uteuen na bui, ci neubayang saat kiban peurasaan bui. Sangkira jih dipeugah haba ikheun lé bui, "Oh, bèk dudoe-dudoe kamoe pajoh sabu-sabu, oh." Ikai na meurukok atau kupi. Soe lé aneuk puta lé apa? Puta ma keuh. Ureueng aja kah. Sabu-sabu kapajoh lagèe bui kah. Ya lagèe bui kah? Ya lagèe bui kah? Nyan meunyoe teukeudi rumoh gobnyan likot na uteuen na bui, ci neubayang saat kiban peurasaan bui. Sangkira jih dipeugah haba ikheun lé bui, "Oh, bèk dudoe-dudoe kamoe pajoh sabu-sabu, oh." Ikai na meurukok atau kupi. Thon bui laén ka bloe pertama ka catur rumoh-rumoh ma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Puja beserta syukur sama-sama kita serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyan bak patéh nyan keu geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, agama Islam, nyan keu nyan nikmat Islam. Dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geubri nikmat umu, ngon umu nyan geutanyoe tahadir bak teumpat nyoe. Óh lheueh neubri nikmat umu, neubri nikmat seuhat lé Allah. Ngon keuseuhatan nyan keuh geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Juga dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée kamoe ban bandum, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Dusun, Imum Rawatib, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe Desa Bungkah beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggota, juga yang mulia dan yang terhormat gurée geutanyoe rakan lôn tuan Teungku Sofian nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe. Dan alhamdulillah, lôn tuan barokon watée lôn tuan beuet bak dayah Budi. Bak dayah Budi di Tualang Cut, kebetulan pimpinan dayah Said Arifin almarhum na ngon lôn tuan Said No. Yit No, rupanya uroe jih kamoe pernah ih-ih sapat watée aphai-aphai matan Takrib, ka treb berpisah. Rupanya malam nyoe ka meureumpok beliau hinoe lam gampông nyoe, geugadôh idéh nyang keunoe rupanya. Alhamdulillah, meunan cit meureumpok rakan-rakan nyang laén nyang hana mungkin lôn tuan ceritakan. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, tanyoe malam nyoe di penghujung Maulud, mungkin cit padum malam teuk ka berakhir Maulud. Mantong geutanyoe di Aceh nyoe dalam suasana walau ka terakhir, mantong geutanyoe dalam penuh seumangat bak tapeurayeuk Maulud Nabi. Sehingga lôn tuan saat nyoe pih sangat terharu bina nyang ka lôn tuan jak golom na keujadian lagée saat nyoe, dijak tueng lôn tuan ngon payong kuneng. Lôn tuan kon keu dakwah teuingat, ka teuingat lôn ho laén. Alhamdulillah, luar biasa pemuda nyang na lam gampông nyoe begitu antusias, ya, bak peugét Maulud, kon karena Teungku Abdul Wahid, tapi karena Maulud Nabi. Jadi, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Yannah na meutuléh, ya, neukheun lé sidroe ulama, Imam Yafi'i Yamani, bercerita tentang Maulid Nabi. Neukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan." Nyoe ata nyang geupeugét lé ureuëng Bungkah malam nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin, wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, soe mantong nyang peusapat ureuëng kareuna Maulud Nabi, wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan, wa akhla makanan, dan menyediakan tempat, geupeugét tempat lagée nyoe rupa, bunoe uroe geubi bu macam-macam keu ureuëng. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Watée meusapat lagée nyoe malam nyoe, ngat na silaturahmi, geutanyoe tameuduek-duek, tameusapat-sapat, sambong silaturahmi. Alheuh nyan gara-gara nyoe, sehingga wasara sababa li qiraati maulidir rasul, sehingga terjadilah satu sebab tacerita tentang Rasul. Tapeugah, nyang lagée malam nyoe, roh tapeugah keuceuritaan Maulid Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét-peugét lagée nyoe, peue geujanji, "Ba'asahullahu yaumal qiyamah," akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, "ma'as shadiqin," beserta para nabi-nabi, "wasyuhada," geupeusapat ngon ureuëng syahid-syahid, "wassalihin," geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh, "wa yakunu fi jannatin na'im," tempatnya dalam syurga Jannatun, ya, nyoe buet geutanyoe malam nyoe. Mudah-mudahan nyoe lagée beugeupeugah nyoe beumeusapat geutanyoe dalam syurga Jannatun Na'im, sapat ngon Nabi. Amin ya rabbal. Nah, kaji ya, wow. Jadi, Maulud nyoe Teungku kon mayang-mayang, walau hi teuh tapeubuet sang mayang-mayang, ya kan? Sang-sang kon tapeugah meunoe kon lagée keumuliaan meu'en mantong. Taboh macam-macam, boh lagi lampu-lampu macam, sang keumeuneu'en, tapi kon. Nyoe mulod nyoe menyangkut dengan keimanan. Menyangkut dengan iman. Nyang keu iman nyan peureulée teuh. Ya kan? Sebab Allahumma ahyina bil iman. Nyoe nyang talakée bak Allah, neupeuudeb kamoe ya Allah ngon iman. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe ngon iman. Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman. Neupeusapat kamoe watée uroe kiamat ya Allah ngon iman nyan bék gadôh. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Neupeuleueb kamoe ya Allah lam syeuruga pih ngon iman. Jadi tamong syeuruga ngon iman. Peue teuma iman nyan Teungku? Iman nyan patéh keu Tuhan. Tapatéh keu Tuhan dan patéh keu Nabi. Dua macam iman. Amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah, patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyan iman keu Allah. Han sah tameuiman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi. Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi, han geutueng iman tanyoe. Sebab Nabi nyoe ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah. Maka geutamah ateueh iman lom nyang keudua, amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geupeugah dan nyang geutham lé Nabi. Meunyoe meunan syarat bak patéh keu Tuhan, beutaturi Tuhan. Walaupun Tuhan nyan hantom takalon. Kiban cara tapatéh keu Tuhan, tameurunoe sifeuet-sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis sampai mutakallimun. Ngak tatuoh sifeuet Allah. Di sampéng sifeuet nyan tatuoh nyang laén, tatuoh tabaca alam nyoe, pané geutanyoe ini itu supaya ngak taturi Allah lé, ka ya? Ha, meunan. Allah sebab han deuh takalon ngon mata. Jadi cara patéh keu Nabi, Nabi nyan beutapatéh ilée phon ngak tapatéh haba Nabi, beutatuoh Nabi, walaupun Nabi hana takalon. Nan deungoe nan? Ha. Aneuk miet bék karu. Ya tu po aneuk. Jih tapatéh keu Nabi, cara tapatéh haba Nabi, beutapatéh keu na Nabi lé. Meunyoe meunan patéh keu na Nabi nyan, patéh keu lahé Nabi, Nabi ka lahé. Meunyoe meunan ureuëng nyang han patéh keu lahé Nabi, han patéh Maulud. Kana ureuëng han patéh Maulud? Maulidin Nabi, artinya lahé Nabi. Meunyoe ureuëng beungéh keu lahé Nabi, beungéh keu Nabi. Ban beungéh keu Nabi Teungku, kafé jeuet. Allah beungéh keu ureuëng nyan, keu Nabi hana patéh. Meunyoe meunan ureuëng nyang beungéh keu Maulud, kafé Teungku. Hana mayang-mayang jih Maulud nyoe. Hana patéh neutanyong bak gurée laén. Ureuëng beungéh keu Maulud Nabi, beungéh keu lahé Nabi. Sama dengan keu Nabi beungéh keu lom. Meunyoe meunan kafé. Ya, neukalon. Maka nyoe nyang tapeugah nyoe menyangkut dengan iman, iman. Ya, neukalon. Maka geupeugah teuk, meunyoe tanyoe meuiman, tanda-tanda ureuëng meuiman, lagée nyoe geupeugah Nabi, ureuëng meuiman nyan peureuseh lagée eungkot lam ié. Tacok eungkot lam ié tapeuteungoh u darat. Teutrok u darat, ié meulawan-lawan di darat. Watée ka hék ié meulawan-lawan, tacok tatiek lom lam ié. Nyan teutrok lam ié susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Karena eungkot nyan teumpat jih ié, keucuali eungkot masen. Eungkot udeb lam ié maka teutrok bak ié karena teumpat droe seunang ié. Nyang keujeuet tanyoe na teumpat droe maséng-maséng. Nyan, neukalon. Tacok keubeue saboh inoe di bungkah, taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang? Hana payah persilakan jih. Karena kubang nyan teumpat keubeue. Nyang kon teumpat droe meusti leumo tacok tahu lam kubang. Nyan payah kheun kon teumpat jih. Nyang keujeuet na teumpat droe maséng-maséng, keubeue teumpat lam kubang, eungkot teumpat jih lam ié, meunyoe bui pat teumpat jih? Lam uteuen. Nyang bui nyan pun cit lam umpung, bui lam uteuen jih. Jih han udeb lam, payah udeb lam alam bebas bui, karena teumpat droe lam uteuen. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng meuiman, ureuëng munafék na teumpat droe maséng-maséng. Ureuëng meuiman tapakat u meuseujid. Meuseujid nyoe teumpat ureuëng meuiman? Nyoe. Maka ureuëng meuiman pakat meuseujid hana susah teumpat droe. Adak meutatham pih keunan geutamong gaya. Ureuëng meuiman taba u dayah teumpat droe. Ureuëng meuiman taba bak dakwah ata droe. Ureuëng meuiman taba bak teumpat zikir ata droe. Hana susah tapakat ureuëng meuiman bak teumpat ibadat. Nyang hék na teupeu? Nyang hék tamupakat inoe di bungkah nyoe mandum, tagunci rumoh mandum, tagunci pageue, talét teubui saboh. Ramé-ramé talét bui tapeuhah meuseujid, Teungku. Bui lôb bui nyan lam meuseujid, ék lôb? Han, karena meuseujid kon teumpat bui. Meunyoe meunan ureuëng hana meuiman tapakat lôb u meuseujid, nyan keuh saban ngon tapeulôb bui lam meuseujid. Kon teumpat. Rumoh tu bak sagoe dayah tapakat, jak u dayah maté ma ka geutem jak, kan nyan teumpat, nyan beulau teun jih. Ya? Na meuhi teupeh peurasaan. Jadi watée takheun bui nyan hana parah, hana parah. Pakon? Aci neukalon bui nyan nyoe binatang bukon? Aci neukalon soe parah manusia ngon bui. Tabuktikan. Jadi Tuhan geupeugah, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh kamoe peupunoh, kheun Tuhan, kamoe pasoe lam nuraka nyan, peunoh nuraka itu, nuraka Jahannam nyan, manusia, kheun Allah Taala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran," kebanyakan, "minal jinni wal ins," daripada jin dan manusia geupeulôb lam nuraka. Nyang lam nuraka nyan manusia nyang teuk. Aci taeu na roh geutanyoe peue hana. Manusia nyang geupeulôb lam nuraka Tuhan, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Nyang geubi até Tuhan han tem teumiké. Até nyang geubi nyoe hana ipakée. Até nyoe meunyoe tapeugah até mandum na até, leumo pih na até, Teungku, tapi hana pakée até nyan. Até nyan watée tasie jih nyoe jeuet tapajoh, tapajoh sagai até nyan. Artinya manusia na lagée nyan, nyang na cit makan até sagai. Até hana pat pakée. Até hana seumiké keu agama. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Geubi mata Tuhan, "la yubsiruna biha." Mata nyang geubi nyan hana ikalon, hana ikalon bak teumpat agama. Meunyoe bak teumpat laén deuh, bak agama han deuh. Alheuh nyan geubi punyueng Tuhan, "Walahum azanun la yasma'una biha." Geubi punyueng Tuhan, punyueng nyan teuh bak agama kle, bak laén glah-glah punyueng nyan. Nyan kan, ujong jih peue geukheun Tuhan keu ureuëng nyan, "Ulaika kal an'am." Aci neupeubuet BOT efek. "Ulaika kal an'am," ureuëng nyan lagée binatang, kheun Tuhan. Ureuëng nyang ka geubi até, geubi mata, geubi punyueng hana ipakée, lagée binatang. Watée takheun bui bunoe na itamong lam binatang? Itamong. "Ulaika kal an'am," jih lagée binatang, kheun Tuhan. Geutamah lé Allah bak ujong nyan, "Bal hum adal." Akan tapi, kheun Tuhan, leubeh sesat mereka daripada, leubeh sesat nyan meunyoe basa Aceh na muphom, leubeh paléh jih ngon binatang, kheun Tuhan. Aci neukalon soe paléh tanyoe ngon binatang nyang ka geubi até hana pakée nyan kan? Geubi mata, geubi punyueng hana pakée nyan soe paléh. Aci neukalon contoh. Sidroe ureuëng inong di Bungkah. Nyoe contoh. Teungoh geuseumeurah bak mon, geurah siluweue aneuëk geuh. Aneuëk geuh ka SMA jak sikula. Teungoh geurah-rah siluweue, Teungku, meutheun bak gantong. Geuculok jaroe lam gantong siluweue ban geusuet ka meupunjot ubena. Ingat geuputa nyang meupunjot nyoe peue? Sira. Ingat geupat ipajoh boh amplam putéh sigam lom. Rupanya geucok nyan bak geukalon, meugeucilét deungon babah. Watée geucilét ngon babah laén that nyoe gob. Masen kon, mameng kon. Rupanya meulaén nyoe ka rab-rab muntah. Geucok ata nyan tingat geuh, sang sabu-sabu nyoe, ya Allah, ka keunong sabu-sabu sinyak lôn, ya Allah. Geucok geujok bak yah. Watée geujok bak yah geupeugah, "Neueu lé sigam droeneuh puta ka ipeulaku lawét nyoe, puta ka ipiep sabu-sabu." Ban geucok lé yah, rupanya geu-eu lé yah, meutat-tat yah. Paih woe aneuëk geuh geudong ju babah pintoe, meugeutumpang keu iang yah. Geutumpang keu iang yah, geutanyong bak aneuëk, "Pane kawoe kam?" "Kuwoe bak ngon, Pak." "Ngon toh?" "Ngon." "Ngon toh?" "Bak Sidon." "Sidon toh?" "Sidon, Sidon Baleman." "Ma keuh. Kurang aja kah? Bu kubi lhok ka lagée. Paih kudam bak takue aku. Kupaih keu bak seumén baru bumaté keuh." Itu oleh aneuk puta lé ayah. Puta ma keuh. Kurang aja kah. Uroe malam kujak u laôt. Puwoe péng kumita, kupeurayeuk kah, kujeuet manusia. Rupanya kah kapajoh sabu-sabu lé nyoe, ha? Soe lé aneuk puta lé apa? Puta ma keuh. Kurang aja kah. Sabu-sabu kapajoh lagèe bui kah. Nyang lagèe bui kah? Nyang lagèe bui kah? Nyan meunyoe teukeudi rumoh gobnyan likot na uteuen na bui, ci neubayang saat kiban peurasaan bui. Sangkira jih jipeugah haba ikheun lé bui, "Oh, bèk dudoe-dudoe kamoe pajoh sabu-sabu, oh." Ikai na meurukok atau kupi. Tu'ôt bui laén ka bloe peurtama ka tatur rumoh-rumoh ma. Sakét até jih bui keu geutanyoe. Sebab ibu nyang na pajoh sabu-sabu, tanyoe teuma keunan. Aneuk tanyoe meu'en chip, kok kata peugah, ya kan? Ladôm nyoe tajak bak teumpat dakwah, cit jak sah cit pak keuchik, nyan geusah teungku imum, nyan geusah man teungku chip, chip teungku peugah, aku dah peugah malam. Alah malam nyoe hana tosah. Ya kan? Tapi biasanya jak sah nyoe chip, teungku chip, nyan teuma nyan jih, tapeugah meukubo-kubo ya bah. Aneuk meu'en chip geujak ayah. Ngon ya, geukheun ma keuh, kurang aja kah. Hék ka geupidato teungku, bak khutubah nyan geupeugah, mantong main chip, dak lagèe asèe kah. Hai lagèe asèe cit. Nyang meunyoe na asèe yub moh itu asèe, ikai mah HP nyang teungku itu. Soe paléh teuh ngon asèe? Soe paléh awak main chip ngon asèe? Ha? Beutôi, soe paléh awak main chip ngon asèe? Ya, awak nyan geubèk beuralô lé. Meunyoe lôn peugah, cit ka neuk preh kèe bak jalan tu. Nyan meunan. Meunyoe meunan Teungku, nyoe keu iman, tanyoe ureueng meuiman, rupanya Teungku meunyoe na iman lam até, ya, lagèe haba ceurita bunoe, watèe tapeugah agama, lagèe haba nyang hana susah. Lagèe tapakat eungkôt tamong lam ie teumpat droe maséng-maséng. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang Maulid Nabi nyoe lôn peugah keu Maulud, walaupun ka hana pernah lôn peugah-peugah, taulang jih lom. Rupanya pakon tapeugöt Maulud, keulebihan Maulud nyoe luar biasa. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watèe nyan gobnyan sebagai, meunyoe bahasa geutanyoe, gubernur lah, watèe Khalifah Harun Ar-Rasyid. Meunyoe jameun khalifah tu, khalifah nyan pemimpin. Rupanya na sidroe aneuk miet muda. Aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, kok seunang até keu Maulud. Seunang that-that jih keu Maulud. Seunang jih kareuna jih ureueng gasien Teungku, asai Maulud, imita bajèe nyang gleh lam kawan. Ieu bajèe nyang gleh lam kawan nyang gèt bacut lah meunyoe basa tanyoe. Rupanya isôk sabe bajèe nyan. Asai ka buleuen Maulud, ka sôk bajèe barô jih meunyoe basa tanyoe. Bajèe barô meunurot jih. Rupanya jih meunyoe basa jih peugleh-peugleh droe, asai ka Maulud ka, meunyoe ôk panyang koh ôk, meunyoe ukèe panyang peugleh ukèe-ukèe. Ha, meunyoe barokon hana minyeuk wangi, meunyoe basa tanyoe boh minyeuk-minyeuk wangi, tapi karena kecintaannya kepada Nabi. Rupanya nyang keu lagèe nyan sabe aneuk muda nyan, bak seunang keu Maulud, jih ureueng gasien Teungku. Bak saboh watèe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Hana soe jak, manyèt ka teutiek inan. Rupanya ka keuh ka sikhan uroe manyèt inan. Geudeungoe teuk su lé ureueng i langèt su, i langèt su. Meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi. Ya, meunyoe basa tanyoe, ya ahlul Basarah, hai ureueng nanggroe Basarah. Kebetulan kejadian di nanggroe Basarah. Ihdaru, beudôh hadir lé gata. Jak lé gata, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Dikira wali Allah nyan. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Ya, meunan su i langèt. Ubena ureueng Teungku geuteubiet mandum geujak dong bak jalan. Geukalon u langèt, ka keuh kalon mantong hana deuh ureueng. Su sagai. Ka keuh mandum meukalon-kalon, meuyo teuh ban saboh gampông. Geubeudôh ureueng Teungku geujak cok u manyèt aneuk muda nyan, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb, lagèe haba basa tanyoe inoe. Lheueh geutanom-tanom, rupanya eunteuk malam, ban saboh gampông geumeulumpoe. Ban saboh gampông, lumpoe, lumbung. Tahu lumbung, Bu? Ha, lumpoe, kon lumpoe beusambung. Lumpoe masal meunan. Rupanya ban saboh gampông saban lumpoe. Sangkira na ureueng bloe buntut watèe nyan, mandum keunong. Payah plueng toke ukuran. Na ék bayeue ngku, mandum keunong. Saban lumpoe geuh ban saboh nanggroe, saban lumpoe nyoe cerita lam kitab, geuh meunyo hana patéh cerita lam kitab. Rupanya mandum geulumpoe lé ureueng, saban lumpoe geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana. Cukôp lagak istana nyan. Bajèe aneuk muda nyan cukôp lagak, bèe aneuk muda nyan cukôp wangi, makanan aneuk muda nyan cukôp mangat-mangat. Ubena ureueng lam lumpoe mandum geuteumanyong bak aneuk muda nyan dan saban tanyong, "Ya fata, bima nalta fahadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubihan nyang lagèe nyoe rupa? Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," ngon peurayeuk maulud Nabi. Teukeujot ureueng mandum ubena. Geukalon istana jih lagak that-that, bajèe jih lagak that-that, dumpeue hayeue that. Ijaweueb deungon peurayeuk maulid Nabi. Geutanyong lé ureueng mandum, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk ikah? Ya, geutanyong kiban cara ka peurayeuk. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Ya, tajammali deungon bahasa geutanyoe kiban takheun deungon bersolek. Udah takheun bersolek, berhias. Ya, tai tamong buleuen Maulud, kuhias-hias droe ku. Kusôk bajèe barô, kupeugleh-peugleh droe, kucinta ku keu Nabi. Rupanya gara-gara bak sôk bajèe barô, peugleh-peugleh droe, cinta kepada Nabi, maka nyoe keuh nyang geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureueng nyan dalam syuruga, ya. Maka pakon ureueng geutanyoe peugöt lagèe nyoe, lagèe pesta, geutanyoe sang keu lagèe nyang ta-eu teumpat nyoe, keu aneuk bupati meukawen. Ya, rupanya nyan ban cinta ureueng nyang na di bungkah nyoe keu cinta geutanyoe kepada Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe nyang keu uroe lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi teungku, hana laén. Ipeugah lé ureueng ngon Lailatul Qadar soe gèt teungku, gèt lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Walaupun teuta-eu sejarah lahé, suasana keuadaan watèe nyan lahé Nabi ngon Lailatul Qadar karab saban. Ya, kota karab saban. Teuh Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulèe na mi? Kadang meubulèe dan pui beudôh. Tanazzalul malaikatu warruh, treun malaikat. Warruh, puta ruh nyan. Ruh nyan na nyang mentafsirkan malaikat, malaikat nyang laén. Warruh Jibril. Na nyang peugah malaikat-malaikat nyang mulia. Jibril, Mikail, Israfil, trok bak malaikat nyan geutreun geujak peumulia Nabi geuta. Ya, teuh lahé, teuh malam Lailatul Qadar. Rupanya malam Lailatul Qadar treun malaikat. Teuh lahé Nabi lagèe nyan cit. Treun ubena malaikat, treun tanazzalul malaikatu warruh. Ahli nyan budia-budia dari treun mandum teuh lahé Nabi teungku. Geujak peumulia Nabi geuta, Nabi geutanyoe. Teuh Lailatul Qadar kan seungab, kan? Geupeugah teuh Lailatul Qadar teungku seungab seungu, angén hana leupie that, su'um hana su'um that, binatang seungab hana imeusu. Teuh lahé Nabi lagèe nyan cit. Teuh lahé Nabi meusaboh binatang hana imeusu, seungab mandum. Teuh lahé geutanyoe asèe meudroe yup moh. Lheueh taparoh asèe nyan, iplueng asèe nyan, ipakat asèe laén, heboh tu, isa lom jak meudroe lom keunoe. Nyan meunan teuh lahé nyoe. Teuh lahé Nabi teungku seungab, teuh lahé Nabi hana ureueng mo. Bina Iblih meusaboh hana ijak keunan. Watèe hana ijak Iblih, ubena Nabi lagèe nyan teungku. Watèe hana ijak Iblih, hana iputa bak pusat teungku. Hana iputi bak pusat. Teuh lahé tanyoe pakon taklik. Karena teuh lahé tanyoe ijak Iblih iputa bak pusat teungku, iputi bak pusat. Nyang keujeuet teuh ban lahé tanyoe geukoh dalam pusat ju ilèe. Ya, neukalon. Mandum ureueng klik. Dan watèe taklik saban klik. Ureueng Aceh teugeuklik, ua, ua, teuba lahé, ua, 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 teulahé awak Jawa, ua, teulahé awak Inggris, ua, teulahé awak Arab, ua. Padahai bahasa laén, bak klik saban kan. Adak meudeh laén bahasa keu laén teutaklik, awak Aceh, ua, ua, awak Jawa, pi riko, congono, pi riko, congono. Teulahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, teulahé awak Inggris, I love you, I love you. Tapi ternyata teulahé tanyoe mandum ua, ua, ua. Itanyoe aneuk miet klik, kon aneuk miet mantong klik tanyoe. Teulahé tanyoe Teungku kon aneuk miet klik, mai awai lom klik. Awai klik mai, gohlom lahé ka taklik. Aduh, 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 aduh. Nyang meunyoe na ureueng jak, jak tanyong teungoh-ngoh lom. Beutôi han lé, han lé, han lé, aé kulé. Teungoh sakét. Teungoh sakét. Watèe lé lahé, plak lahé, tatanyong kiban lom, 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 lom. Maka geutôi lé ureueng, na ureueng keu lom-lom pakon that, dan teungoh bak ureueng inong bungkah padum boh minyak, ka lhèe Teungku agam ban lhèe hawa keu inong teuboh teuk ikawa lom. Ladôm tatanyong padum boh aneuk miet, limong ku, inong ban limong ku, neuhawa ku agam teuboh teuk ikawa lom. Padahai nyang limong jih Teungku keu rak pintoe mandum teubiet na nyang grok rak jeunela dua boh. Hai operasi keu rak jeunela teubiet. Tapi dudoe ka lom, lom, lom. Nyan, sakét ku melahirkan, sakét that. Pakon neupeugah meunan, bunoe tapeugah studi banding nyoe lakèe meu'ah kon peugah keu dajeue ku. Supaya aneuk ngat teuingat idup na hék mai watèe geupeulahé tanyoe aneuk meutuwah. Nyoe ngat teuingat geutanyoe lakoe pakiban hék peurumoh ipeulahé aneuk tanyoe. Ladôm cit 12 saboh klub main bola ipeulahé. Kon bacut ku, sakét that melahirkan ku, sakét. Ilôn, oh mai ya Allah, dan ku hana kunoh peugah. Sebab nyang meunoe tapeugah studi banding ku. Watèe lahé aneuk tanyoe inoe blah, ban lahé Teungku meunyoe bak rumoh sakét, icok itimang ilèe ka nyan. Nya kan? Meusti lahé bak klinik, bak polindes ka itimang ilèe kan? Tatanyong keupeue itimang, peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuk tanyoe. Ka. Watèe ban itimang Teungku sab, itimang 5 kilo. 5 kilo. Na nyang 5 kilo, watèe seuhat that 5 kilo, watèe lahé paleng ubeuet Teungku 3 kilo seungoh watèe lahé. Meunyoe tabayang 3 kilo mantong kan, 3 kilo. Meunyoe lahé dua boh Teungku keumbeueng, meunyoe 3 kilo, 6 kilo. Meunyoe 5 kilo Teungku dua boh 10 kilo. Meunyoe sempat kembar empat, kembar siam nyang keu ngena, peuet boh lahé aneuk miet. Na nyang nam boh lahé aneuk miet. Meunyoe bèk tapeugah le, peuet boh lahé, meunyoe 5-5 kilo, 20 kilo, saboh raga angkong. Ka, aci neukalon keunoe. Jinoe Teungku ci keunoe kalon ateueh kaca aqua nyang na bak jaroe lôn, kan, kon sunglak ngon kon. Nyoe ie aqua nyoe Teungku na ie-ie dalam. Nyoe meunyoe tatimang na siteungoh kilo binoe raya. Nah. Hana. Nyoe habéh teuga lôn prediksi 3 on dit nyoe, 3 on. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe 5 kilo. Nyoe 3 on. Ubena raya 5 kilo ngon 3 on. Meusi geutanyoe agam nyoe lakèe meu'ah ku. Tatoh ék, iteubiet ubé kacak ie aqua nyoe. Nyoe watèe tatoh ék ubé noe iteubiet, Teungku nyoe hasé tatoh inoe, payah tajak Malaysia deh atoh. Payah itimbak ngon laser. Ipanco brum, baru iteubiet ék. Watèe tanyong bak dokto, "Berapa dokto?" Meunyoe ngon péng deh, peugah 15 juta saja. 15 juta ongkoh peuteubiet ék. Ureueng takheun bak dokto, "Hai dokto, kupajoh bu 15 ribèe, peujeuet ék 15 juta." Peujeuet meuhai ék ngon bu. Ijok, "Oi dokto, neuwoe keudeh, neupajoh ék mantong nyang meuhai, teubiet bu lam." Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, kon bacut sakét nyoe. Abéh nyoe. Nyoe payah tamumat bak jeunela tatran ék. Ie mata ka abéh iteubiet, ék ka lheueh iteubiet. Nyang abéh sakét, iteubiet ikhan. Ikhan iteubiet u luwa, hai iteubiet u dalam, hai tamong lé. Nyan meunyoe jeuet tajeungeuk u yup tatanyong bak ék, ci ka peugah nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyoe binoe teubiet ék Teungku tato bak babah daka, nan tadong bak babah daka tato nyan ukuran teret ék lam ie blum, ie beudôh, ie watèe jeuet rah muka nyan. Ya kan? Nyan geutanyoe agam, nyoe lakèe meu'ah. Nyoe kan peugah keu dajeue nggo. Nyak tatu'oh sakét that, peurumoh ipeulahé aneuk nyoe. Nyan tujuan. Keu nyoe mi? Ya, ya, sakét that kamoe, droeneuh hantom rasa. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet, lheueh teubiet buta tapeugah bak Tuhan. Roh takheun bak Allah, "Ya Allah, dan ku kasét nyoe cukup sekali aku merasa sakit luar biasa." Hai kulé, ya Allah, bèk lé kudeungoe rasa tumbôh udép ku nyan, ubé noe teubiet. Ipeurumoh geutanyoe, u 5 kilo ipeulahé aneuk miet, na ipeugah bèk lé kurasa. Hana, teutap singoh lom. Sakét. Nyan, neukalon. Maka ureueng inong sakét that-that bak geumeulahirkan, geupeulahé aneuk nyoe. Tapi nunggu, ya, nyang keuneuk peugah bunoe, teuh lahé tanyoe nunggu ma tanyoe geuklik. Aduh, aduh, watèe sakét nyan iteubiet su geusikrek, Allah. Ya, ka teuingat keu Allah. Ya, hikmah geupeusakét. Nyang keujeuet umat Nabi Muhammad geupeusakét di Tuhan ngat toe ngon Allah. Itu nyang ban ka sakét, ka teuingat keu Allah. Ka sakét, ka teuingat keu Allah. Allah. Ya, iteubiet su sikrek, "Ma'o. Ma'o." Padahai lakoe di sampéng, icukéh lakoe lôn ka hôi. "Ah, eh, eko. Ah, eh, eko." Padahai nyang sakét cit lakoe. I Malaysia, Teungku, i Malaysia, na teumpat Malaysia. Eh, lewat keurupuk keunan. I Malaysia bak rumoh sakét bersalin, rumoh sakét melahirkan, ituléh kan rumah sakit korban ulah lelaki. Ha? Cit wak ureueng agam ipeugah. Ya, beuna. Ilôn teuh ku rumoh sakét nyan rot kuplè minyok kuteun tu. Mai yo ku hanjeuet kuwoe teuh nyang pada meulangue. Ah, kan jadi itu. Nyang bai tuléh. Tapi dia watèe ka sakét teuingat Allah, ma, ka teuingat keu mak rupanya. Ya, keu ureueng chik teuingat. Nyang keujeuet taingat keu ureueng chik bèk watèe sakét mantong. Ah, watèe teuga, watèe seunang taingat keu ureueng chik nggo, ya, meunan. Rupanya Allah teuingat keu Allah. Tanyoe geupeugah lé Allah lagèe nyan. Pakon tanyoe han geupeugah teunang sabe udép tanyoe, geupeugah susah lé Allah. Ngat teuingat keu Allah. Meusti geubi lagèe nyoe sabe teunang, han teuingat keu Allah tanyoe, lalè keudroe teuh. Ya, pajan teuingat keu Allah, meunoe contoh. Neubloe moto saboh nyang gèt hai mi. Meusti inoe kan bèk tapeugah keu Alphard, Pajero Sport mantong na, moto Pajero Sport, eh. Nyan sang sekitar 600 juta sekian lah harga. Nan neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh jeuet neubloe. Tabloe moto Pajero Sport saboh Teungku. Watèe tapeudeb moto barô. Ban tapeudeb bam, tapeudeb AC dalam leupie, taék teuk beuramé tajak u Banda Aceh. Watèe tapeuék sab, ipeudong lé supir, ipeudeb, hui, beurangkat. Watèe beurangkat, bai teubiet keunan bak jalan bungkah, ipeudeb musik dalam. Dung, dung, dung. Nyan teungoh imeusu musik nyan, na ureueng meuratéb lam moto. Pane ureueng meuratéb, bom sabah bak kaca pion ijak keunoe ukeue supir, ikheun lé supir keudeh jak. Ya kan? Pajan barô ureueng meuratéb, tarek lam lhok. Geureubu moto lam lhok nyan barô ban saboh moto. La ilaha illallah. Meusu ureueng tuha likot bèk tajam-tajam that, aneuk, bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Tapi ban ka meusintop bèk tajam that, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barô gusuk-gusuk dada, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, neukalon, ban ka lagèe nyan barô la ilaha illallah. Meusti donya nyoe geupeugah lagèe taduek lam moto tanyoe teunang, seungab. Teuh malam meusapat ureueng bak kafe-kafe, lampu peunoh ipeudeb, lalè HP saboh-saboh sapo, lalè ngon laptop, na ureueng meuratéb lam kafe limpak, ya. Oh, pane ureueng meuratéb, pajan barô meuratéb ureueng lam kafe nyan geuhayôn donya Tuhan. Hi, gempa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan bagah-bagah cok HP tuléh, gempa. Mata teuh gempa nyan kan, lheueh peugah status gempa, preh, tona komen. Ka di teungoh jeuem kadang-kadang barô ituléh nan, ikomen, "Pat gempa." Barô tuléh, "Bungkah." Pusat jih pat. Pusat jih Sigli. Pusat i Sigli, pruet i keunoe, gata raya geumpa tu. Teuga geumpa, teuga meuratéb. Watèe tsunami Banda Aceh, watèe tsunami raja, i Banda Aceh ku, nyan bak binéh laôt i peunayong kon Cina mandum kan? Ah, nyan trok bak Cina nyang meuratéb ku. Kira plueng mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah, teungoh geumpa, oh, mayon, bak mé reubah ngu. La ilaha illallah, i Cina kira plueng la ilaha illallah. Walai man, lai. Ya, udah. Ah, watèe ka susah ka teuingat keu Allah. Ah, lagèe ureueng inong. Ureueng inong barô galak keu lakoe teungku, teuka meucre ngon lakoe droe. Deungon lakoe droe ka meucre, barô curhat bak kamoe teungku-teungku, "Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh, nyang teungku." Lakoe awai ho leuba. Lakoe awai, han jih teungku, hana seumayang teungku, neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah, lôn ka jameun kon ka, hawa keu teungku, lôn teulah keu lakoe nyan, leubeh. Goyang-goyang, kan? Ureueng jih, dah chat, aneh malah. Bukai lé. Lah teugaga payah tapeungeuh bak teungku dakwah jih, bèk bak ureueng deungoe teumé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, meunan geupeugah Tuhan. Geutanyoe watèe sakét, beurok Allah, Allah. Ya, ni ka klik ma. Nyan na mak tuan di sampéng. I mak tuan bèk klik. Geukheun mak tuan, "Alah, aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa, aneuk meuratéb, aneuk geukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lakoe ka 10 goe, kamoe telepon aneuk cok HP limpak nyan. Kata aneuk, rupanya na mak bidan di sampéng. I mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, aja gugul aja. Aneuk, teuh lahé dia mandum klik. Mak bidan klik, mak tuan klik, droe teuh klik, aneuk miet lahé klik, na jak burông lam, i burông pih klik. I burông i ut-ut meulayeue mugréb teutat. Abéh azan mugréb, i hambo ju i burông ut, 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 ka teukan malam, itayong lé burông laén keupeue ka klik, itayong lé burông nyan. Agen jip ka lahé lom, gimana taklik? Meunyoe meunan teuh lahé Nabi hana klik. Hai. Malam lahé Nabi, ci deungoe. Teuh lahé Nabi, lahé Nabi teucrup. Nak nan deungoe dak? Nabi lahé teucrup geuh. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh ban dua blah, teuôt-teuôt teudong, meusujud. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana i, buat na inong droeneuh. Hana iman. Maka lahé Nabi teucrup lahé. Soe trok malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan, soe Maryam? Mak Nabi Isa, manusia paling aneh. Pat aneh deungku, na mak hana yah geulahé. Nabi Isa hana yah, na mak mantong. Na aneh. Na aneh. Jameun aneh. Jameun aneh. Uroe nyoe hana aneh lé. Pakon uroe nyoe hana aneh lé? Na i gampông nyoe mudah nyoe. Hana yah pih lahé. Tanyong bak ureueng inong teupo aneuk nyang sinyak lôn teungku. Ayah iho, hana ayah teungku, ka meuninggai. Kon teungku, meucre. Kon jih teungku. Peujeuet lahé jih, ata konek bak gob simalam. Talawét nyoe ka lagèe jaringan wifi jih, dia wajéb konek bak gob. Rupanya jameun hayeue teungku aneh, Nabi Isa na mak hana yah. I Nabi Muhammad na mak na yah. Na manusia paling aneh lam dunia. Nan tu tho? Nabi Adam. Nabi Adam na hana mak, hana yah, bisa lahé. Keupeue geupeugah meunan Tuhan? Nabi Adam hana mak, hana yah, lahé. Nabi Isa na mak, hana yah, lahé. Nabi Muhammad na mak, na yah, lahé. Artinya, Allah mampu dalam segala cara neupeugét manusia, mampu Allah. Ya, adak meudeh tanyoe geupeugah di Nabi Adam jih Tuhan, hana pakai mak, hana pakai ayah, nyan cukup gawat keujadian. Watèe lahé, nyan ban duek-duek bak-bak nyan ban sadeue nan pruek ka lahé namiet dua boh. Hana mak, hana ayah, lahé keudroe. Nah, sini kalon. Nyan trok Asia, Maryam. Soe Asia? Asia soe? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i. Asia peurumoh, na lôn peugah reuka ceurita Fir'aun? Hana? Nyoe barô phon geutajak, pakeunoe pajan tapeugah. Fir'aun nyan kon nan asli nunggu. Fir'aun kon nan asli. Soe cit nan Fir'aun, aci deungoe lôn peugah keu Fir'aun beuh. Nyang ata doa Fir'aun. Fir'aun nyan ayah jih. Ayah bahasa tanyoe, bahasa Pidie dui. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Soe nan? Mus'ab. Jadi, yah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Man soe nan ma nyan nyang na tutoe. Nah, pokok jih yah, sebab lam kitab le geuseubut nan ureueng agam, inong hana that. Nah, ka. Rupanya watèe meukawen ngon ma Fir'aun nyan, that treb u. Meuthon-thon ka meukawen, hana aneuk meusaboh. Hana aneuk. Watèe hana aneuk teungku ka keuh bak saboh uroe na unta saboh. Unta keumeuk cèh aneuk. Unta takheun bahasa geutanyoe nyoe. Unta keuneuk cèh aneuk. Meusti lagèe leumo keuneuk cèh aneuk kan? Unta takheun. Ulu takheun. Ka bèk meuhi tantang gata haba lom tu padahai inoe pih lagèe nyang kadang, ya kan? Unta ulu-ulu. Unta, meunyoe bahasa Indonesia, unta hamil. Watèe kalon unta ulu saboh nyan teuingat i lé Mus'ab nyan. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe teuingat i ma keuh. Kah binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn meuthon-thon ka kumeukawen hana aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, kah bèk na aneuk. Meunyoe meunan, ibeudôh itreun ku, icok teuk kayèe dikrek, kayèe tincu. Meuditôb unta nyan, bluk itôb unta. Citôb unta ngat maté. Ternyata deungon izin Allah, unta nyan guyôh gohlom maté, ipeugah haba lagèe bahasa manusia. Peue ikheun lé unta nyan. Mus'ab, brôk that até kah, deungki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Peue urusan lôn ngon peurumoh kah? Brôk that até kah, deungki that, iri that kah, kapreh boh? Kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam saboh keu kah. Aneuk agam nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan, peue ikheun lé unta. Kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam keu kah saboh, aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan, na deungoe keusimpulan nyan. Hana? Brôk that até kah, iri that kah, deungki that kah, kapreh. Nyan. Meunyoe meunan tacok keusimpulan, meunyoe geutanyoe brôk até, meunyoe geutanyoe na sifeuet iri, meunyoe geutanyoe na sifeuet deungki, Allah akan geupeulahé aneuk keu geutanyoe. Aneuk geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, ku Teungku pakri?" Meunyoe hana aneuk, ka geutanyoe lom thon. Meunyoe na sifeuet iri hati, brôk hati. Hai mi, sini deungoe lé, Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe kan, peringati lahé. Nyoe ka padum malam teuk kan ka Isra Mi'raj nyoe. Ka. Nabi Muhammad nyan peue lé? Ha? Oh, seudeukah. Oh, nanti aju, lôn pike jak lakèe sumbangan. Neujok ju. Neujok ju barang-barang, neujok dompet-dompet ju dikira keudroe. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, ci deungoe. Nabi Muhammad nyang taperingati lahé malam nyoe, nyoe hana treb Isra Mi'raj. Nabi tanyoe nyan dua goe geuplah dada lé malaikat. Dua goe ngku. Yoh manyak-manyak sigoe geuplah dada, yoh watèe teungoh ngon Halimatus Sa'diyah. Ha, kan? Ngon Suwaibah, kan? Teungoh nyan teungoh peurabe-peurabe kaméng, Nabi tanyoe pernah geucok geuplah dada lé malaikat. Alheuh nyan sigoe teuk watèe Isra Mi'raj. Watée keuneuk Isra Mi'raj meurumpok ngon Allah, Nabi tanyoe geucok lé malaikat pi geuplah dada. Bukai laén, meunyoe meuceukat geuplah dada, peue ta urusan. Meuceukat deungon plah dada kan peugleh até kan? Peugleh até. Timbul tanda tanya bang tanyoe, peue Nabi Muhammad brok that até? Kon. Keu contoh keu manusia bahwa até manusia nyoe payah that gleh. Payah that beugat até teungku. Itanyoe tacok aneuk tajok bak teungku tanyoe seumeubeuet. Nyang abéh aneh, aneuk teuh peureulée beumalem keu teungku hamé takalon. Aneh ureueng. Saban lagée ureueng agam keu peurumoh, keu peurumoh hamé kalon tiep uroe geupo peurumoh, tapi aneuk miet lahé aju-aju nyan pih hai tapeugah. Di peurumoh pih gadôh meungadu lah kok lôn kok brok akai hai ku ulée, hai ku ulée, aneuk miet tamah aju. Kan aneh ya? Lagée contoh watée jak seutôt-seutôt GAM jameun lé awak TNI keunan, iwoe rumoh itanyong bak ureueng inong, "Suami ibu GAM ya?" "Iya, Pak." "Ke mana dia?" "Nggak tahu, Pak, udah lama nggak pulang-pulang." Geupeugah lakoe hana iwoe, aneuk miet tamah i rumoh, meuka ipeugah. Ieu lé awak teuntara, aneuk miet na i rumoh bebeo. Pajan hana geuwoe lakoe nyoe, ngon peue cit lahé neupeukaram. Itu nyang udeb nyang keu lagée nyan. Tajak jok aneuk bak teungku dayah, aneuk beumalem keu teungku hana bi sapeue, keu teungku beungéh, mupat lom keu teungku. Pane malem aneuk teuh, han bu, beungéh teuh keu gurée, han malem aneuk teuh. Ya, meunan. Rupanya meunyoe tanyoe sifeuet brok até teungku. Ha, peulom tanyoe galak mupat keu gob. Iblih nyang rayu Nabi Adam, tukang rayu Nabi Adam pajoh boh khuldi, meunan geupeutreun u donya, brak geupeutreun Iblih u donya, nan tuho jak Iblih phon, meunan treun u donya, nan tuho jak phon Iblih. U laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt jak. Nyan cit deungon beupak. Bèk enteuk watèe lakoe neuguwoe u laôt, singoh u laôt, kadang malam nyoe ka leupah u laôt, hana geudeungoe dakwah, singoh guwoe, neukheun ju, "Oh, ka iwoe Iblih lôn u laôt." Tanyong lakoe, soe peugah, "Engkau ahet malam baroe bak dakwah." Beudôh lakoe droe, jak mita leumui HP lôn, jak telepon-telepon, jak teror lôn. Hai, mubuet kèe. Padahai salah droe neudeungoe. Ci deungoe, Iblih meunan geupeutreun u donya, ijak u laôt, kon jak keumawé. Iblih geupeutreun u donya kon jak manoe lam laôt. Iblih meunan geupeutreun lam donya, teungku, ijak u laôt, ijak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Peugah, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geupeubuet larangan Tuhan. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Macam jak peugah lé eungkôt keusalahan Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkôt, teungku, rata jak peugah. Bak eungkôt laén peugah ju peugah, peugah ban saboh laôt ju cukôp cupat informasi bak eungkôt. Model bagi bak grup. Informasi bak grup WA ju geureumpang-geureumpung ju bagi ju. Siat ka beureh meudum. Maka ban saboh laôt neupeugah-peugah keu Nabi Adam. Maka neu-eu lé Allah Taala, "Oh, gawat eungkôt." Gadôh peugah keu salah Nabi Adam, bèk panyang lé ceurita u darat, maka geucok eungkôt nyan meutarek di lidah Tuhan. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Laén lam donya nyoe binatang mandum na lidah, nya kan? Uleue teungku meucabeueng lidah. Leumo ubé silap swallow lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silap Mirado raya. Tapi eungkôt hana lidah teungku. Nah. Sini kala nyang singoh teuiba lé mugée eungkôt, hei mugée eungkôt, mugée, kabi eungkôt saboh, nyang na lidah, nyang na lidah apa? Itu lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Hana kusuet lidah droeneuh, kon-kon lakèe. Ya, meunan. Rupanya meunan. Jeuet teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ya, teupeugah nan kitab malam nyoe, bèk meuhi bangai di that, nah. Nyang keujeuet eungkôt geupinah lidah Tuhan. Tanda jih peue? Ureueng nyang galak peugah keusalahan gob di akhirat geusuet li, nya, ureueng nyang peugah salah gob. Iji peugah nyan na meucéh ngon babah teungku, tuléh nyan. Lheueh tatuléh ibaca lé gob, keunan tuléh bak Facebook, tuléh bak Twitter, tuléh bak Instagram, peue ék tuléh keusalahan gob, tuléh komen nyan. Nyan watèe maté geusuet lidah Tuhan. Beugöt-göt nyan. Nyang mulai woe eunteuk nyang na HP, buka HP maséng-maséng. Kalon bak Facebook, nyang ka upat-upat gob, apoh ju bagah-bagah. Telepon ureueng nyan lakèe meu'ah. Nan deungoe? Meunyo hana maté neusingoh geusuet lidah. Nyang yo tu watèe di akhirat geusuet lidah. Nyang yo tu watèe maté teungku hana geusuet lidah. Geupeukreueh lidah Tuhan, nyan cukôp yo adalah. Kreueh lidah. Pakon kreueh lidah teungku? Até brok. Watée brok até kreueh lidah. Peue pasai meusambong até ngon lidah? Iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Meunyoe meunan lidah meusambong até. Meunyoe até ka brok, brok até, han jeuet jiikrar, peue ta ikrar, han jeuet ibaca lé lidah até brok. Nyang yo teuh watée maté, Teungku, geubeudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Karena até brok meukreueh teuh lidah. Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" Itu Teungku Imum mantong peuratéb, "La ilaha illallah." Itu nyang mantong that. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka ok ma keuh." Jadi maté mah, ni keu honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara brok a, ane brok akai, brok até. Nan deungoe? Ya, meunan. Ci deungoe lé, yo. Hana trép-trép dakwah malam nyoe. Malam singoh neujak, malam singoh jeuet woe sampai suboh, rukon. Habéh rukon nyoe, rukon le, rukon, rukon seumayang, rukon puasa, rukon haji, habéh rukon itu. Suboh baru habéh rukon. Kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan neukalon. Ho, ho, ho cerita, nan tu ho, so tu ho. Puta teungoh lôn peugah bunoe, ci ingat. Nyang ka na meuho lé. Soe nyang ingat, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, meuhai pajak keuneuk kucing meunan donya geutanyoe. Meuhai pajak ngon yum. Teuh tabloe moto, doh hai moto pajak. Ka, ci deungoe. Teungoh lôn peugah bunoe keu, nah, ka Mustafa nyoe. Mus'ab, peubuet Mustafa. Sang mantan awai nyoe. Teungoh tapeugah keu Mus'ab, Mus'ab mak ayah Fir'aun. Ikheun lé unta bunoe, brok that até kah Mus'ab. Iri that kah, dengki that, kapreh beuh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayée krak nura. Abéh keu nyan plak maté unta, ka maté unta. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Rupanya trép bak trép, meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Ka mumè ma Fir'aun. Lahé lah aneuk agam saboh. Watée lahé aneuk agam, iboh nan Walid. Ha, itu nama Walid. Nyoe bèk salah cit. Enteuk lam gampông tanyoe na pimpinan dayah, hon jak bak Walid, bak Fir'aun. Iji bahasa Arab BO sagai. Lagée amin nunggu. Amin bahasa Arab nyoe contoh nyang paleng toe, le laén kan. Nah, meunan. Na zahaba pergi bahasa lam kitab. Zahaba Zaidun, telah pergilah Sidin. Na zahaba emas makna jih. Ya, fiddati wal zahabi emas, emas dan perak. Jadi amin dalam Al-Quran, lhée boh makna amin lam Quran. Na makna amin lam Quran, amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue ta Al-Amin? Ureuëng nyang paleng jujur, Nabi Muhammad Al-Amin digelar. Nya, jadi Al-Amin nyan jareueng na. Laén Al mandum tateumeung geutanyoe Teungku. Ha, lagée ulôn tuan meunoe dipersilakan Al-Fadil, Al-Ustaz, Al-Mukarram, ha, kan? Tinggai entoh na itamah Almarhum. Itamah Almarhum, ya Allah, mandum ureuëng arwah peugah ba, peue tapreh, ya. Tapi tateumeung cit gelar nyan, nyan gelar terakhir nyoe, Almarhum. Watée maté mandum Almarhum. Tapi nyang hai teumeung lé ureuëng Al-Amin. Nyoe gelar Nabi nyoe. Peue ta Al-Amin? Ureuëng paleng jujur. Nabi tanyoe paleng jujur. Tanyoe uroe nyoe di Indonesia ureuëng carông ramé nyoe. Ureuëng carông ramé. Nyang niet di Indonesia orang jujur. Nyang jujur nyang niet. Payah that pada mita jujur. Meunyoe keu carông ramé. Ya, meunan. Idroeneuh lakoe droeneuh carông, carông geuteumeulét. Peurumoh teuh carông, carông meusulet. Tapi beujujur nyan nyang jareueng na, payah. Langkah. Meunyoe meunan Al-Amin, Amin, Nabi Muhammad Al-Amin orang yang paling jujur. Saboh, Amin, Amin kan? Yang kedua, na Amin terima olehmu. Watée tabaca Fatihah meunoe kan, sineuk kiban cara neuseuôt. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kiban tu? Nah, a panyang, min panyang, amin. Bunoe pih amin. Nyoe ka laén bak cara takheun. A panyang, min panyang. Peue makna jih? Terima oleh. Ya, neutueng ya Allah, basa Aceh. Meunyoe meunan amin, meunyoe neutueng beupanyang a, beupanyang min. Nyang keujeuet keunan ureuëng baca doa lagée nyan seuôt amin. Lagée baca doa lé ureuëng, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Kiban cara seuôt? Ya, beutôi. Ya, ni aneuk miet beutôi beutôi. Tinggai ma salah-salah. Amin. Meunyoe meunan-meunan baca. Geutanyoe aneh uroe nyoe. Taseuôt amin nyoe sesuai ngon ureuëng baca. Di ureuëng baca pih hana lé paneuk panyang. Watée tameurunoe bak fa'ala yaf'ilu fa'lan na paneuk panyang. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Nah, ni fa'ala telah berbuat seorang laki-laki. Dia dudoe panyang bacut. Fa'ala dua orang. Nah, qala, qala, ban dua, ban panyang deuh ka dua droe, tasniyah. Meunyoe meunan na paneuk panyang. Rupanya bahasa Arab meunan jih nunggu. Meunyoe paneuk baca-baca na nyang peureulée panyang, na jamak dan sebagainya. Tapi ternyata na ureuëng teuh geubaca doa hana pakai, nyan cit nyang bak gurée keuh. Na teungku meunoe baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya, hana lé paneuk panyang ya. Padahai Rabbana tidak, atina tidak, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, neupeujauh kamoe kan? Tapi watée geubaca hana lé pakai dia. Rabbana taqabbal minna, wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Beutôi dah udah ikut. Amin. Kapah tak ureuëng baca ureuëng tahu. Ureuëng baca doa ngon ureuëng seuôt pih kapah. Amin ureuëng seuôt. Hana lé panyang a, hana panyang min. Ha, aci neueu meunyoe hana panyang a, hana panyang min. Ka laén makna. Nabi Ibrahim. Nan deungoe ke? Ini macam ada namanya apa? Droeneuh aneuk miet lewat mata keunan, nyoe lewat moto, tu moto, saboh pih nyan meunyoe tapeuduek binéh jalan itam, pih keudeh mandum mata. Lewat keureta apui, pih keureta apui, nyang kan hantu dai keureta apui. Keunoe na. Meunyoe meunan nunggu ci deungoe. Na amin saboh teuk lam Quran bermakna aman. Aman. Nabi Ibrahim watée lheueh neubangon Ka'bah teungku neudong bak sampéng Ka'bah. Watée neudong bak sampéng Ka'bah neumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim, ci deungoe. Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat. Rabbij'al hadza baladan amina, amina. Rabbi, wahai Tuhan, Rabbij'al hadza, neupeugét ya Allah, hadza ini, baladan, nanggroe nyoe ya Allah, baladan amina, nanggroe nyang aman. Rupanya amin aman. Nyang keujeuet amin meunyoe hana panyang aman makna. Beudôh Teungku Imum geubaca doa, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujauh bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya, daripada bala dunia, ya Allah." Akhirnya itu yang ikut tu, amin. Rupanya aman. Geudeungoe malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe toh nyang beutôi. Geuh Teungku Imum sidroe peugah, geuh laén mandum likot aman, aman. Oh, sulet Teungku Imum. Ramé ureuëng peugah aman. Hai, peukaman cicém aman-aman nanggroe dia pas. Dah salah berdoa. Rabbij'al hadza baladan amina. Neupeugét nanggroe nyoe ya Allah, nanggroe nyang aman. Meunyoe meunan kota Mekah aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim lam teuk, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah keu ureuëng lam nanggroe nyoe minas samarat, daripada buah-buahan. Nyan hayeue Nabi Ibrahim. Geulakée di Mekah nyan beuaman dan beugeubri rezeki lé Allah buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Nyang gawat lom. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée, teungku, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Boh pisang na di Arab, nyang hana bak pisang. Boh anggor na di Arab, nyang hana bak anggor. Boh labu ie na di Arab, nyang hana bak labu ie. Boh timon Taiwan, kop jai di Arab, nyang hana bak timon. Soe keuneuk pula lagée aspal tanoh. Hana, dumpeue boh kayèe na di Arab, nyang hana bak sagai. Breueh, ukok panyang-panyang breueh di Arab, breueh nyang bèk neulakèe bak padé di Arab, hana pat pulang. Tapi breueh na, keujeuet pakon dumpeue na, Nabi Ibrahim geulakèe, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah daripada buah-buahan. Geulakèe boh, hana geulakèe bak. Itanyoe Aceh aléh soe balek doa, ilakèe bak, hana ilakèe boh. Ukok jai bak kayèe hana boh bak teuh. Bak geurundong pageue, punoh pageue tapulak, hana boh. Na bak, hana boh. Bak triang kop jai Aceh, hana boh. Bak jaloh, hana boh. Bak jato, hana boh. Nyoe bak kayèe nyoe pun na boh. Na bak, hana boh. Tajak u Banda Aceh, ta-eu lam Seulawah kop jai bak Venus nyan, bak meudung-meudung kop jai kayèe. Hana boh, lôn payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe, boh kayèe. Nyoe taba keudeh meunan maksud lôn. Mai droeneuh laén that peumikiran. Na bak hana boh. Tanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Meunyoe meunan, Teungku, sineuk lé, ka? Meunan. Meunyoe meunan, amin. Amin bermakna aman. Amin bermakna amanah. Amin, terima oleh. Meunyoe meunan, sineuk walid. Walidun, walad, seorang anak. Walad. Walad. Maulid, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun, tiap-tiap anak yang dilahirkan. Ka? Meunyoe meunan walidun, seorang ayah, walid, maka ayah. Itém lé gob hana jak. Lôn jak keunan bak dayah, bak walid. Ya, ayah makna jih. Tapi walid bernama Fir'aun, waw lam pakai ya jih, baru dai, walid. Ya, itu nama, nah, kan dia pakai kan? Nah, ka. Rupanya iboh nan Fir'aun walid. Hobi si walid nyoe nan teupeue. Meunan rayeuk si walid nyan maté yah. Mus'ab maté. Rupanya walid, si walid nyoe hobi meujudi, Bu. Meunan rayeuk jih meujudi, tapi uroe-uroe malam meujudi. Geubeudôh mai, geujak tham jih geukheun bak aneuk geuh, "Walid, bèk kameujudi, tapi neuabéh hareuta keuh mandum." Iseuôt lé si walid nyan, "Ana unun nafsi." Ana lôn basa Arab, unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe keu basa Aceh. Ilôn jeuet kuatô droe keu bèk neuatô lé droeneuh. Nyang bak iseuôt mai un. Ha, ni ka meurumpok lé un lé po. Un, ana unun nafsi, bèk neuatô lé droe. Rupanya talôi meujudi keu abéh hareuta. Abéh lé Teungku, meunyoe basa tanyoe trok bai dua kolor payah peubloe. Bak judi, teungeut jaga lam judi. Rupanya dudoe malèe jih gampông iplueng. Watèe iplueng dari gampông, bahasa Arab, farra yafirru fir. Fir, lari makna jih. Karena iplueng iseuôt mai un bunoe, geusambong lé ureueng, Fir'aun. Peue Fir'aun? Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, ini kan. Ya, rupanya itulah makna Fir'aun. Meunyoe meunan, Teungku, tacok keusimpulan lom. Fir'aun nyan hobi meujudi. Nya, maka ureueng nyang galak meujudi lam donya, di akhirat geuhôi lé Allah Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, ramé. Ramé Fir'aun. Nyang galak meujudi, lôn tanyong bak droeneuh, chip, ureueng meu'en-meu'en chip, nyoe judi, ya? Judi, Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi di akhirat nyang geuhôi tu, nyang meusti nyoe contoh lakèe meu'ah, na ureueng inoe di Bungkah meujudi meu'en chip. Nyang di akhirat meunoe geuhôi Tuhan, Fir'aun Bungkah! Keunoe! Geupeusapat ngon Fir'aun asli, "Nyan pat yah ku." Ha, inan teupalapa meu'en chip ju. Ha, meunan. Nyan kon chip mantong, ku pokok jih ateueh nama judi. Judi laén lom, macam-macam lah, meu'en ontrup dan sebagainya, ateueh nama judi-judi. Maka hobi Fir'aun rupanya phon meujudi ka. Teududoe Fir'aun nyan kaya, geupeugah Tuhan. Watèe ka kaya jih kaya that-that. Rupanya ikalon lah sidroe ureueng inong cukup lagak. Hana tandingan, hana ureueng inong lam donya nyang dubnan lagak. Jih ureueng inong nyan nyang paleng lagak tok. Soe ureueng inong nyan? Itulah Siti Lagak that-that Asiah hai mi. Hana lé, hana lé ateueh nyan. Meunyoe inoe tanyoe di Indonesia, tapeugah lagak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting, pane lagak? Tangan solek lagak. Taba u bungkah nunggu, ya jak u blah. Ya kan? Syahrini, Syahrini kan gara-gara make up sagai lagak. Taba u bungkah nunggu, ya meukreueng na meunan peuti. Ya kan? Maka na Jakarta tinggai. Nyoe Asiah lagak that-that, lagak that-that Asiah. Beda teuh lôn peugah-peugah keu artis meunan na beungèh. Na keujadian ureueng di Aceh Utara, Bu, sampai geumita lé HP lôn, geutelepon, beungèh gara-gara lôn peugah keu artis. Geupeugah, "Uma, Teungku, beunak nyan pula, lôn barokon cukup ngon fan keu droeneuh, Teungku. Lôn nyan nyak kheun keu nyan, Teungku. Nyoe kok gèt ureueng, Teungku. Nyan eu lagèe nyan." Ya, lôn peugah keu Rhoma Irama watèe nyan, beungèh geuh, "Uma, Rhoma Irama nyan cukup gèt, Teungku. Nyan eu mantong lagu Lari Pagi, Jangan Lupa Salat Subuh." Nyan jak peugah bak lôn, geukirém lagu-lagu lom. Kok burak beungèh geuh keu lôn gara-gara peugah artis, sang cara ayah geuh. Maka ulôn tanyong malam nyoe, lôn keudah soe na lé lom muda-muda nyan, hai dah peugah. Kamoe itu pun dakwah Aceh, beugèt peugah salah, di bawah ureueng pun lom salah. Ya kan? Meukeue peugah droeneuh Teungku bèrèh that, meulikot lé pupui tuléh keudroe. Ya, awak nyoe lé peugah YouTube nyoe. Lé peugah bak YouTube nyan, ya kan, meunyoe ikheun keu kèe kan, keu kah ukeue nyang peugah YouTube. Ka. Geutanyoe meunyoe bak mita péng, ya, teurông Teungku, bak ka ibloe Teungku, Teungku ka hana roh lôn. Cikai lé. Meunyoe meunan ci deungoe lé. Nan deungoe kan? Rupanya meureumpoklah sidroe ureueng inong cukup tari, Teungku, itulah Siti Asiah. Pakatlah lé Fir'aun meukawen ngon Asiah. "Asiah, ka meukawen ngon lôn, Asiah." Usôn lé Asiah, hana that jan. Nyoe basa nyoe. "Meunyoe ka meukawen ngon lôn lam istana kupeuduek Asiah, hana that jan kok. Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn ngon méuh kugantung méuh bak tuboh geupuyang hawa kupeutroh, hana that jan kok. Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn intan permata zamrud mutiara kubalot tuboh ku ngon intan mutiara." Beutôi lé Asiah, hana that jan kok. Ya, iman Asiah. Ilakèe peuduek lam istana han geutem, ilakèe gantung méuh han geutem, intan permata ibi han item, nyan ban rupanya ureueng nyang meuiman berpendirian. Geutanyoe pane nyang meunan? Iman tanyoe, tanyoe talông iman tanyoe, ya kan? Meusti contoh lôn peugah iman tanyoe Teungku. Hana hase rayu ragam, rayu peurumoh, hase rayu peurumoh, rayu aneuk itu hai. Ha, bak aneuk, ban ka jeuet bak aneuk, han jeuet bak tanyoe, jeuet bak ma, keudroe talo contoh. Sidroe aneuk dara Teungku ikheun lé sidroe aneuk agam. "Dek, singoh minggu, Dek," meusti geubunoe kan? "Singoh minggu, Dek, tajak Batèe Iliek kiban." Seuôt ho ilèe, Bang, kareuna jih na beuet bacut. "Lôn kulakèe idin bak ureueng syik ilèe, Bang." Iseuôt lé po agam nyan, "Meunyoe hana kajak ngon lôn, Dek, bèk kapeusalah lôn teukuba singoh nyang laén. Kapeugah lôn hana seutia." "Bang, bèk meunan lah, Bang." Nyang keu ka tanyong ju bak ayah keu jeuet jak peue han. Nyoe kareuna nyoe sigoe sagai tajak. Hai tajak nyoe, nyoe teuga ukeue keu ka puasa, ya kan? Beudôh aneuk ipeugah bak mai. "Lah, Mak, cepat. Lôn, Mak, kujak u Batèe Iliek, Mak, jeuet." Beutôi lé ma, ngon soe kajak? Na ngon ma. Awak nyoe mandum ijak, Ma. Masa lôn hana kujak sidroe? Beutôi lé ma, cuma ka hana péng ngon peue kajak. I gob laén na Honda, aneuk meutuwah na moto, i kah ngon peue kajak ngon ambulan? Hana, Mak, lôn na ureueng ba na, Mak, ngon soe? Ngon Bang John. Nyoe contoh, nyoe contoh. Beutôi lé mai. Hai nyak, kubi bak lôn han kubi bak ayah, kon teuk paki. Bak ayah keu ka lakèe. Rupanya ayah teungoh baca koran. Teungoh geuduek ayah simban that baca koran. Berita panas uroe nyoe kan. Teungoh kalon koran. Ibeudôh aneuk idang bak babah pintoe, bak pintoe kama. Ikheun bak ayah. "Ayah. Ayang. Puta. Lôn singoh ayah kujak Batèe Iliek, ayah, hanjeuet?" Beutôi lé ayah, ayah cukôp kreueng. Kheun yai, "Hanjeuet. Ubok Batèe Iliek, na nèk keu jih." "Ayah, lôn sigoe mantong, Ayah." "Hanjeuet." "Ayah, lôn sigoe mantong, Ayah, kareuna kamoe ban saboh rumoh sikula mandum jak, Ayah. Nyoe perpisahan, Ayah, lôn kujak, Ayah." "Hanjeuet." Soe lé nyan, meunyoe kajak, han kapatéh lé kukheun hanjeuet-hanjeuet, cok tah, cok bajée, peusapat ata kah, teubiet lam rumoh nyoe. Hareuem geuh aneuk rinyeue rumoh nyoe lom keulayi. Teubiet lam rumoh nyoe, nyoe bék keuneuk jak. Meuklik tanoh. Iplueng aneuk pasti bak mai deh. Ikeudeh lam rumoh ma. Lé mai pakon. Ma, bapak, aneuk bijak. Lôn mak meunyoe hana kujak kali nyoe, mak. Lôn kujép racôn Roundup, mak. Beutôi lé ma, bèk kajép ilèe, na lôn mantong. Mak, lôn kujak, mak. Wan malèe, lôn ka janji, mak, kujak. Hana peugah. Kadang hana kapeugah-peugah bak ayah. Lôn kok göt kupeugah lôn geulakèe po. Kupeugah lôn hareuem kugila rumoh nyoe. Padahai lôn barô sigoe kulakèe jak bak gobnyan. Geubeudôh mai. Meugeudang di bak pintoe. Geudang mai bak pintoe, geusilak arok, keuieng dah. Geudang geutumpang keuieng mai. Geukheun lé ma bak ayah, "Hai, eu." Hai, eu. Ayah ilèe baca Quran. Eu, hai. Droeneuh na, meunyoe inong laén, isit mantong meupaleng takue. Meunyoe lôn, meunanggap hana. Nah, inan phon. Yah geucok Quran, geugulong-gulong, u yup punggong peuduek. Ta lé gata. Sinong. Peue ta keunan? Lakèe jak batèe ili. Bah jak keudéh tiga. Daleh pih aneuk dia seumeu udép hantom ijak. Aneuk gob, mandum aneuk gob hana pre-pre ijak. Sinong tanyoe nyoe, alhamdulillah Tuhan bi hana sapeue pih. Aneuk inong gob bak TikTok macam tu. Hai sinong tanyoe alhamdulillah hana, sebab hana TikTok jih. Pakèt kureueng, maha cit. Dudoe geusul lima. Bah ijak keudéh tiga-tiga. Daleh pih jak nyoe, na ngon ni. Tanyong lé yah, "Thong ngon?" "Si John." Soe lé yah, gata, ulhu ju aneuk. Han tabi jak, han tabi jak, han deungoe cit peugah bak jih, "Keu han jijak." Soe lé ma, bah ijak keudéh tiga-tiga. Peue na jak jak sabe-sabe, daleh pih si John nyan ta ureueng göt akhlak. Imai göt akhlak karena na Honda Raya lé. Si John göt akhlak jih, hai tapeugah jih kon hana that lagèe aneuk muda laén. Adak rak keu dayah ta na lewat-lewat, lewat lé biu. Bah ijak keudéh tiga. Geusok lé yah, hai. Gata tapeulhu aneuk. Watèe raya pruet singoh, barô teupeue droeneuh. Geusok lé ma. Bèk nyang peugah ngon ka. Astagfirullahalazim. Peususah keudéh. Pak na peususah. Peususah keudéh, meunan peugah ngon ka. Astagfirullahalazim. Bah ijak keudéh tiga-tiga daleh pih si John ni, ureueng jih bertanggung jawab. Geusok lé yah, hai, oh. Nyan kon ngon biasa, ibu tateupeue nyan cewek, nyan cewek. Geusok lé ma, bak peugah cewek. Hana teuingat keu droe. Roje, watèe neupeuplueng lôn nyang meukeumah rok lôn bak jeundela. Nyang keu inan leumoh yah, meubuk dudoe yah. Ingat yah, ma, geumai muka raya. Teududoe geusok lé yah, bujak ju keudéh, tapi nyan bèk teulat that woe na deungoe. Nah, ni, nyang bunoe, hareuem ka gilhah aneuk rinyeue rumoh nyoe, beulilah keu kutak, macam kuseupot ini tu, teududoe ka jeuet bèk teulat that woe. Adak hana teulat iwoe pih. Teududoe hana teulat iwoe, tapi teulat datang bulan. Saban cit. Bukai lé ho ka trok cerita, cerita keu Nabi wét-wét saboh. Inoe Nabi hana neupeugah-peugah. Ho ka trok cerita. Oh, Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon dilakèe balot ngon méuh, ngon intan, ngon peurmata, di Asiah teutap nyan. Geuh nyan. Ka lagèe iman tanyoe. Aneuk tanyoe Teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan peurmata, bèk ai peugah jih ape, iboh pulsa mantong, Teungku meugeurubum lam leumong gob igrup. Rupanya hai mi meutuwah, ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. Asiah! Meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek kulét ulée, kusiksa habis-habisan. Nyang keu barô leumoh Asia. Hai ma ngon yah jilakée poh ék tatheun. Krie geumo Asia, geuklik Asia, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureuëng chik lôn, ya Allah, ikeue mata lôn, isiksa, ya Allah, hai lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutab keu Droeneuh, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawenlah Asiah deungon, ya, maka trok Asiah teuh lahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Ya, meunan ceurita. Bék eunteuk ka tanyong meunan, peubuet teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi. Ya, meunan. Maka lôn peugah ceurita nyoe. Meukawen keu Asiah ngon Fir'aun, tapi karena Asiah nyoe geumeulakée sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah ceurita nyoe na dua boh versi ureuëng ceurita. Meunoe ceurita nyoe, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe nyoe, meusimalam nyoe, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ha, ipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe lagée ureuëng peusan keunan. "Asiah, Asiah," ihôi lé Fir'aun, geuteuôt lé Asiah, "Na lôn bang un." Hai lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Geuteuôt lé Asiah, juga. Rupanya teuk malam, watée beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kama, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih nyoe saban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam di Fir'aun nyan ngon Asiah rakitan éh. Mata rakitan kan teuoh timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita kan meunan, meunoe lom. Nyan karab nyoe cit kan, wak boh cerita. Watée malam nunggu, watée itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan ibuka pintoe nunggu, jibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that nunggu, cukup wangi. Fir'aun sumu jeuet ihantom icom bée wangi dum nan nunggu. Nyang keunan bak ba pintoe nyan teudong. Teudong Fir'aun mi peurasa teuk bée wangi nyan nunggu. Hi, bée wangi ék lam idong, ék lam utak nunggu. Ha, rupanya layoh, layoh, layoh karena mangat that bée pam reubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 maghrib teungeut, poh 3 uroe teungoh jaga. Ban jaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that, Asiah, malam teungoh mantong beuh." Malam teungoh lagée nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon Asiah, sabe pansan Fir'aun. Karena bée wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah Fir'aun. Nyan, bée tuboh peurumoh mangat ku, pansan lakoe. Ita nyoe ka na keujadian ku nyang pansan tanyoe bée peurumoh teuh keunan. Hai na cit mai tanyoe kon bée wangi, roh bée cung sagai nyang inan teuka. Kiban bée cung. Sebab meunoe sifeuet ureuëng tanyoe, le keujadian tanyoe meunoe, ku nyoe lakée meu'ah kan. Nyoe watée habéh dakwah inoe kan, tabeudôh, neuyue beudôh aneuk inong lé, nyang gadih-gadih neuyue teubiet awak nyan. Ijak aju awak nyan ikeue, peuseutôt likot. 3 mètè bèk toe that neudong. 3 mètè toe 4 mètè likot awak nyan. Ci neukeue nyoe hiep bèe wangi likot. Bèe MOD, bèe minyeuk wangi, mangat keudéh tacôm. Nyan nyang gadih-gadih. Alèh nyan kini woe nyang kana aneuk miet, nyoe bèe balsam likot. Bèe DPU, na nyang bèe bungong jeumpa, roh tangoh bak jrat tu, bèe kuburan, bèe ka ureueng keu lupa. Ah, meunan nyoe. Di ureueng ka tuha meunoe tipe ureueng makanan nyan, alah, nyang penting kana lakoe. Wah, nyang penting kana lakoe, tu, budak lakoe ijak ulah, baru tu tilak-tilak arok, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagèe mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Ka peugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Tapi nang di até geude ureueng agam. Seutia inoe teuneuk teuh rumoh kiban. Bukai lé ho ka trok ceurita. Puwoe bak thot. Meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Nabi ka lahé, dan lahé Nabi teucrueb lahé. Neubeudôh Asiah teungku nikmat Nabi nyoe geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watèe geubeuet, meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak Bak tanoh hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watée geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana iman. Maka geubeuet-beuet lé Asiah hék, geubeuet-beuet pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn. Tabalot, geucok lé Asiah. Geubalot Nabi tanyoe. Watée lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe. Ban geukalon muka, masya Allah. Wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah that. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, geutrok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Kalon lé ma bidan lahé, ka lahé, aneuk miet na meuho. Seuôt lé ma bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yah geujak ié saboh tima. Seuôt lé ma bidan, "Han seb saboh tima, nyoe peuthat jai darah, nyoe ka jeubiet darah batée, ateueh darah kayée lom." Mangkiban cit sanio beuh. Pih sanio tiram-tiram, teuma aneuk miet beu kaca kuah laén. Padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that, dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah ka lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilée, beu deungoe, bèk deungoe su musik ilée. Meukeujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab ngon karu meubinatang hana musoh. Nah, bèk karu-karu lé, bèk peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat taazan bak punyueng uneun, takamat bak punyueng wie. Bèk peugah-peugah haba. Itanyoe kan, ban lahé gaba nyan sab, ban lahé peulom mak bidan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun. Ban geukalon ban lahé, aweh lagèe yah, lagèe teufotokopi ngon kah leman, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho luwah lagèe dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teurayeuk. Ôn punyueng lipéh lagèe kah buntu, oh. Nyoe bagah meutie, bagah beungéh teurayeuk, boh idong, ih, lagèe boh idong nèk gam, lagèe boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah leman, lagèe pisang goreng gaki tupèng. Pèp-pèp ma bidan. Ka cukup bahaya tu. Peulom teugong teumanoe teugong pèp-pèp. Nah, ka. Ya aneuk miet, uwa, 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 geukheun aneuk miet teungak, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajèe barô, preh ilèe, preh ilèe. Ucok sabon geuboh, uwa, aneuk miet geumoe aju-aju tiek, uwa, uwa, geukheun lam, teungak, teungak. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, geuteumeung teugom lom, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, bak geuneuk crông ié neukuliah bak jaroe, bup yum moh tu. Asai akai preh yum moh. Itu kau biasa mi baplueng tu, pada kau pageue keubah. Kugrok-grok mak bidan, alah, ilèe man, oh, aneuk kau hana lé, ka icok lé asai. Rupanya muda geugrok bak jendela, geucok tu geupuwoe, aneuk miet geuteumanoe-teumanoe, rupanya hana meuteumé teumanoe lé, deungon paleng teumanoe mado, geucok ju kulét bak polindes geuba, geuba. Suntik rabies anti anjing gila. Dan rayeuk jok bak ikulah, hana jok bak u dayah. I sampéng dayah hana geujok u dayah. Jeuet keu peumimpin meuhôt-hôt akai. Iban han meuhôt cit deungon asai kap. Bukai deh, buka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah Teungku, teulahé nyang meunan, lahé Nabi, ya ka. Nah, ureueng peugah meunan nyan, dating keu nyang gadôh, peugah lucu, ijih pih deungoe ma. Kan geupeugah nyang nyan, nyan, macam Teungku nyan, ci peugah ikah, ikah keunoe peugah. Cek kamoe peugah, salah bak kah ma. Ya, ya, pelan. Macam macam, hana teupeue peugah, pinta tapeugah lagèe na droe, beudôh ureueng jak woe geupeugah pèk-pèk keu awai teungku nyan, nyan ju peugah haba, hana deungoe. Tapeugah lagèe nyoe, nyan jak peugah haba, dia peugah lucu teungku, teungku salah. Peugah, keu peugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilôn hana teupeue lé, ci peugah kah, ma. Dia peugah aku. Bukai lé. Kheun deungoe, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, ilôn nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon sab, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Kôb lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajô malaikat, hom geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wie keudeh u angkasa geupeu. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubé na cicém jikupruk-kupruk sayeueng geuseunang até wab lahé na. Pakon ubé na mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya ka u laôt lom. Maya keumawé kon, tarek pukat pikon jih. Ma peubuet Nabi Muhammad u laôt, geujak ba lé malaikat, geujak peugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubé na binatang lam laôt eungkôt, udeueng, bieng macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe ta bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran seupôt keunan. Itu jak komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu untuk malam kuah hé jak panyoe. Ha. Kan? Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugah pengumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ie mandum, Muhammad ka lahé, ubé na eungkôt ceumugom mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugah pengumuman, hai lat batat kayèe batèe canggu kurèe iték angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubé na bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Nyan, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyan dua boh nyang hana sujud, laén partai nyan. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Itanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Karena ureueng meutuah, Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya. Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang keupeutih dua boh nyang hana sujud jih. Nyang ban lahé na, lahé na. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue mulia geutanyoe ngku, nyan ci neueu mulia tanyoe. Nyan meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih ngku. Watèe di saat Nabi ka mulia, peue nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagèe geutanyoe tajak keudeh u Blang Bladeh. Ban tajak bak dayah Blang Bladeh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah Blang Bladeh soe? Tu kan? Tu. Ha, tu Blang Bladeh, tahoreumat keu tu. Watèe ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuk tu, tapeumulia cucoe tu. Watèe ka tapeumulia cucoe tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, lôn nyoe syedara tu min ku. Gobnyan payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan. Sidroe ureueng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng, ku nyan trok bak silop tapeumulia. Enteuk geujak tu Abu Kuta Krueng rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan silop-silop Abu jimeucok meupeutamong u dalam. Silop-silop swallow geupakèk, tapi silop swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe teungku karena tanyoe hana meumulia, silop-silop hana tapeumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop swallow teungku payah ba kalkulator takira gadoh. Takira gadoh. Hai tabloe pih silop swallow nyang sabé-sabé gadoh. Tawoe rumoh sikhan uroe di tabloe tatuléh lom bak silop swallow. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Malam singoh nyai lé gadoh. Hai meunan mikir teungku. Hana gadoh silop gadoh lumbôi deh. Tabloe lumbôi 11, tawoe lumbôi 7. Itu meuncu, sipuet boh lumbôi itu meuncu. Nyan, meunan. Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak ayah Min Cat Trueng, iduek bak gantong Abu Paloh Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Ban sab geusut polpen geukheun teungku keunoe neujak ilée, teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe, tacok lheueh tatuléh, sab, tapulang polpen kon ta-eu keu Abu, nyan pat Abu. Ha, ban tapulang polpen. Nyan polpen 5 ribée teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét teungku, 25 ribée bloe, tapulang, ha, cok pulang pak, hi, tadi. Hai, ceh mulia. Tupi nyang na bak ulée, nyang ulée bak ulée kamoe, padum yum tupi nyoe? Ka leubeh 50 teungku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, leucok ju ka hai bi bayeue. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe teungku meunyoe keunong bak ulée ulama-ulama nyan meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Babah Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sab geusut tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet, teungku, ka 4 meter dang tawé dikeue tupi nyang meunoe. Agak ureueng laboh buka nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teupeue ya teuh ureueng po tupi. Ureueng po tupi, teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyan bak iduek bak ulée tanyoe, bak wifi teuduek malam nonton TV poh 4 malam. Itamong ngon bak ulée khop sigoe ngon tupi nyoe. Puang milentak icok tupi hi lawan teungku, ma lawan tupi ke ai. Nyan. Supaya meunan geupeugah Tuhan, teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroe ureueng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan, cit neumita ngon beumulia. Droe-droe leubeh mulia. Sidroe ureueng inong teugantung bak lakoe nyoe, bak ngon, hai ngon udeb teuh ka lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon boh sidroe ureueng inong aneh. Meusti mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pak geuchik, berarti itu pak geuchik. Keu peurumoh pak geuchik, nyoe lakée meu'ah, kiban takheun? Ibu? Ibu geuchik. Nyambong kan? Pak geuchik, ibu geuchik. Ka. Peurumoh teungku imum, lakoe teungku imum, berarti peurumoh teungku imum. Imum, peurumoh teungku imum, cocok. Meukawen ngon pak camat, berarti nyoe pak camat, peurumoh gobnyan ibu camat, cocok. Sineuk boh mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon bupati, berarti peurumoh bupati. Meukawen ngon kapolsek, bapak kapolsek, ibu kapolsek. Mandum nyambong kan? Meusti lôn peugah mandum nyambong panyang that-that. Tapi lôn koh aju teungku ci neukalon, beuh saboh han nyambong. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue takheun? Ibu pimpinan. Peue takheun? Umi. Ka hana nyambong. Peurumoh geutanyoe ka, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah ihôi lé ureueng waled. Peurumoh lakoe geutanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureueng abu, abi. Tapi keu peurumoh ihôi ummi. Peue ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureueng inong barô mulia watée jeuet keu ibu. Maka watée itanyong lé ureueng bak sidroe, bak Nabi, itanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureueng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyan keuh ummi. Meunyoe meunan ci neukalon teungku, beda. Barô mulia sidroe ureueng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu, karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka ihôi lé ureueng ummi, ka mulia droe. Tapi ci neumeukawen ngon bos, pasti ihôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusti bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Cocok? Nyoe meunan-meunan. Supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureueng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, geupeumulia ateueh ureueng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureueng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Alheuh nyan soe lom? Ureueng nyang ikot sahabat Nabi. Alheuh nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia, nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureueng mulia. Umat Nabi Muhammad, umat nyang paleng mulia. Peue keumuliaan geutanyoe, ci deungoe lôn peugah beuôk nyoe, abéh nyoe teuawai. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugét bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugét bak awai? Rupanya geupeugét tanyoe bak akhé teungku ci neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Alheuh nyan Nabi Adam hana tadeungoe na umat. Nabi Idris hana tadeungoe na umat Nabi Idris. Alheuh nyan teuh lom Nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh kan? Umat Nabi Nuh keu nyang lham laôt raya kan? Umat Nabi Nuh. Ka, cit tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thon ka. Hana tatu'oh lé ka meujuta-juta thon ka nyan. Tatanyong tu, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu Teungku hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusti watèe geutanyong, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Han jeuet geuseuôt, peue tugaih malaikat. Geuseuôt, bam lé geupoh, geutanyong lé, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt, geupoh lé sabe-sabe. Aci neubayang teuk, meuploh juta thon sampai keu malam nyoe, umat Nabi Nuh mantong geupoh lam kubu. Itanyoe mantong takengkem lam keuleumbu. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikoh ka hék kôb jrai lam kubu nyoe, mantong takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalée ngon Facebook keudroe, tanyoe lalée takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon. Rupanya ikoh ka hék kôb jrai lam kubu nyoe, mantong takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalée ngon Facebook keudroe, tanyoe lalée takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok. Ikoh peutat jrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk trép lam ku. Ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe neu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid. Lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phon, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meurumpok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral, Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah, Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni sebab jih akhé. Ilôn sakira meurumpok Abdul Somad keuneuk pakat tukanan dua. Ilôn lalang prang jameun kuat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah idéh sampéng meuseujid jih idéh kuéh. Ngon awak GAM éh watèe nyan. Ya intat lôn bak keudè nyan preh moto ka poh 3 malam meusaboh moto tan kareuna karu-karu watèe nyan. Ikheun lé awak GAM, "Teungku bèk inan ya, buya ta éh keudéh Teungku." Pakat éh di balè na binéh neuheun. Lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Dak meukeudeupeue kèe meukuéh hai nyan. Nyan seutôt teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu pala tu roh teupeugah. Ya kan? Watèe éh lôn roh sajan GAM, watèe weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuat ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuakhé. Lomba peuduek 3 malam, bak teurakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meurumpok piala nyang teurakhir. Nyan neukalon sampai uroe nyoe trok bak juara Lembu Isa dudoe ibi Lembu. Juara 3. Awai juara 3. Teududoe juara 2 jatuh kepada. Teududoe juara 1. Nyang kok trép hék dah preh. Dengan jumlah nilai dari bulan. Hék dah preh. Dia kau awak kampung dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Yang menang piala geupeugah lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugah geutanyoe akhé bèk trép lam ku saboh. Cit neukalon. Nyang keudua, peue keulebihan tanyoe umat Muhammad. Oh lheueh geutanyoe akhé Teungku geupeugah umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han tem panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tem panyang. Na teungku imum lé baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, ya Allah." Al-Fatihah, bom reubah, innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana, beubeureukat umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok jipulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai mi kok muda ni, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gét-gét teungku bagah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, ku muda that ureueng geucok pulang Tuhan. Sapa nyoe? Arifin Ilham, neu kok cukup hayeue zikir Arifin Ilham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh, pesantren geuubé raya teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gét, udeb lam zikir sabe. Maka nyang beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dumpu, kok muda ureueng geucok pulang itu, ha? Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu-eu asai kapah, ka gét, nyang bagah geucok pulang itu, ha? Pakon tawwil umurana, umu bermanfaat, umu gét. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk lôn peugah sapa. Abdul Somad peuet boh mazhab cara nyoe. Peuet boh mazhab. Geutanyoe meusaboh mazhab droe teuh hana teupeue. Geutanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab carông. Carông that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet bahasa Abdul Somad. Nyan kan beuna teupeue mi. Nyoe tapi bèk neupeugah sapa nyoe rahsia. Hana trép cit umu nyoe. Kadang-kadang hana trép lé ka meuninggai. Abdul Somad. Ada nyan lé Abdul Somad langsung Abdul. Droen cit galak that. Kan peugah Abdul Latif lé pun. Kan lé Abdul Latif mungkin kita Abdul Wahid cit brok até droen. Bukai lé. Nyang peue roh dia tanyong nyan. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk teungku amalan niet. Umat Muhammad umu paneuk amalan kok cukôp niet. Puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen ke, lam 12 buleuen ka sibuleuen, ka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Akhé nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Lheueh taseumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh, lheueh nyan taseumayang isya sigoe, lheueh mugreb, nyan isya, suboh singoh. Limong boh watèe sagai. Jak wajéb seumeu udép sigoe. Sigoe ka glah wajéb ka abéh urusan nyan. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na, meunyoe na troh watèe troh nisab, taboh jakeuet, hana taboh. Kok beu lagèe ibadat nyan. Ibadat tanyoe ubit, umu tanyoe paneuk, peureulèe taneuk woe akhirat, syeuruga ideh abadan abadi, beu abéh-abéh ideh. Beu le that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Sedangkan ibadat niet, kiban cara teuma? Meunyoe bahasa tanyoe pangkai niet, teungku, peureulèe udép beuseunang, beutrép, mungken. Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad teungku, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watèe puntông amalan teungku, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhèe peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté treun. Na aneuk nyang saleh, ileumèe nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe teungku amalan tanyoe nyang hana putôh-putôh. Maka ureueng nyoe carông, ci neukalon hai, ureueng carông meunoe. Ureueng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that, beu le amalan geuhnyan di donya han ék geupeubuet, maka geupeugah teuk beubèk putôh amalan nyan toh. Lagèe akai ureueng nyoe, lagèe akai Teungku Sopian jih. Peugöt balè lagèe. Lheueh jak pidato peugöt balè lom, peugöt balè beuna seumeubeuet ureueng, lheueh seumeubeuet ureueng rupanya ureueng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubuet gob. Watèe ka jeuet ipeubuet gob, gob ipeubuet gob, ipeubuet gob, sambông-sambông. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureueng peurunoe phon. Meusti ka nyang geupeurunoe sidroe ureueng jeuet keu teungku, teungku nyang geupeurunoe aneuk murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap, i ka nyang ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, lé carông akai geuh. Carông akai nyan, geuthak meupolitik udép geuh. Peureulèe keuneuk éh-éh lam kubu, beutransfer lé gob. Gob kirém pahala keu gobnyan. Ha, ki lôn ka lôn seumiké meunoe geuh. Ureueng peugöt pesantren carông geuh. Watèe maté gobnyan, mantong meudoa lé gob keu gobnyan. Nyan geuéh keudroe keu lam kubu, ata gob kirém-kirém nyan. Meumadang nyan ka udép. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugah dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe Teungku, lôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udeb nyoe, that nyoe lôn seumayang nan teupat, inan Krueng Maneng, lôn woe i Trieng Gadeng. Beuplam bak dayah i Trieng Gadeng ideh, lôn woe lôn piôh teuk inan Krueng Maneng, lôn kalon bak musala, bak musala Krueng Maneng tanyoe. Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureueng meunasah barô sang nyan, gobnyan jeuet imum. Hana pat dong ureueng ku sampoe u luwa, ilôn paih lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka jiteubiet ureueng barô jeuet lôn, sabab musala ubit beugöt. Lôn kalon cit, masya Allah, ureueng po galon nyoe. Rupanya reupeuet jai pahala nyan, geupeugöt musala, seumayang gob inan hana pre-pre, geupeugöt teumpat kran bak itoh iek, itoh iek gob hinan, hinan peutroh hajat gob, na teumpat toh ék, na itoh ék gob hinan. Alèh nyan ta-eu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah. Kon mieu, ureueng rhah ék, ureueng rhah ié, ureueng manoe, ureueng seumayang, kok jai pahala ureueng peugöt galon. Nyang keuchik ilôn lôn meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka hana lôn peugöt dayah, beu ilôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai sigoe. Ha, insya Allah. Nyoe kan nyoe lôn peugah nyoe karena na gurèe tanyoe Teungku Sufyan droeneuh inoe. Nyoe keu saksi malam nyoe hai Teungku Sufyan. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugöt galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iek ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Bukan lé. Ka, oh, ka trok cerita. Meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat ni geupeurayeuk paha. Iya, iya. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang. Ha, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet, tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram lagèe 100.000 rakaat taseumayang bak meuseujid laén. Ya, saboh rakaat. Man pane seumayang saboh rakaat? Paleng ubit kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagèe 200.000 rakaat taseumayang bak meuseujid la. Ma meunyoe roh teuh idéh Masjidil Haram meu-10 uroe, Teungku, meusti tajak umrah 10 uroe. Taseumayang ju 50 goe. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100.000, Teungku. Ya, tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagèe 1000 rakaat meuseujid laén. Ma meunyoe roh i Madinah meu-4 uroe taseumayang meu-30 goe inan. Kok jai ka pahala, Teungku. Teudawa keunoe bungkah jai lé gob hantom seumayang sunat goe droeneuh, tajaweueb ilôn kana taidéh ka hom ku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ha, seumayang sunat 70 rakaat simalam ék neupeubuet tiep-tiep malam. Han kan? 70 rakaat pat ék tamubuet, Teungku, meu-20 rakaat seumayang tarawèh mantong hana paih imum lam neuheun dalam kayèe geulawa Teungku Imum. Boh meusti Teungku Imum meunoe ék tamubuet droeneuh. Nyang meusti contoh, nyang 20 rakaat Teungku Imum teugeudong imum meunoe geuhayun jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih rak'ataini adaan imam. Allah, Allah, Allah. Tadi dia mau ni. Allah, Allah. Kan lagi, but Thailand, but Thailand ni cari but depannya. Akbar. Ya kan, teududoe ka geubaca Fatihah meuhayun, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan lheueh seumayang, itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku Imum, padum tarawèh malam nyoe, cit buka bupa?" Beutôi Teungku Imum, 20 geuh beureukan. Neuweuek Teungku Imum, habéh. Nyang salah-salah Teungku Imum lakèe geulawa lam gun. Bèk na mubuet lam gun, minah droeneuh, neujok bak aneuk miet nyoe, ban-ban muda-muda woe badai. Hai na mubuet ngon droeneuh, poh 12 malam baru lheueh dakwah, baru lheueh tarawèh. Hai ék kan? Nah, ni kalau. Tapi Allah Taala geupeugah meunoe, Teungku, ha, ék dak nan geupeugah dak laén, Tuhan nyang geubri pahala trok 70 rakaat seumayang sunat. Peue pahala? Pahala ureueng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugah lam kitab. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geubloe, peue ba. Na kitab hana roh geuba. Alèh nyan hana geuba buku, sabab na ureueng nyang hana kitab, Teungku, geumè buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe. Bila peureulèe bahasa tanyoe tamah sipu teuk, deungoe keudroe keudroe nyan. Inoe biasa teuka duek hana kitab, hana buku kon deungoe teuh. Ha, nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang deungoe. Nyang keujeuet neujak aju, saina beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumè buku. Hana buku Teungku, hanjeuet keutuléh, neumè bantai. Cok bantai that lam geunapiet geuh, "Assalamualaikum, Teungku." Ék teugom com jaroe Teungku. Tanya Teungku buta, lé jak beuet Teungku meutuah lai, Teungku hai cukôp leumo, lôn uroe nyoe lôn woe di blang, bu cukôp that nyoe cukôp hék, lôn ban lôn pike teuntang hai lôn jak, pih tapi hom lôn karak, cie dak teungeut-teungeut, that lakée meu'ah Teungku kadang teungeut, lôn maka lôn ba bantai, gét bak sagoe duek. Aduh, bak sagoe keudroe tinai, Teungku seumeubeuet tanyoe taseumeupeugah. Ih, Teungku lhèe ôn kitab nyoe, lhèe ôn beupeuen. Bak sagoe ju keudroe. Nah, ureueng teudeungoe lagèe nyan, ilôn kan pernah kamoe, di kamoe kan, meunoe keu Tuhan. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe kaya keu Tuhan. Nyan saudara, meukeukot jai saudara, nyang po-po kalon saudara kamoe mandum. Teuh malam, teuh na meuhawa keu bak kalon. Na bak simalam Teungku hai tem deungoe lôn jamok lôn that-that. Lôn peudong moto-moto mulai éh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon keunan kipah-kipah angén na. Lôn kalon that ramé ureueng éh di dalam. Mulai éh tu rupanya na ureueng kok tumbom saboh nyang geuéh. Oh ma ya Allah Teungku, lôn deungoe tu gobnyan simalam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagèe lam musim kurnia teungoh. Simalam beungoh hana teungoh. Kira lôn duek nyang ka teungoh lôn jaga sampai beungoh lôn preh suboh. Lôn preh, lôn tingat, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Paki peurumoh gobnyan nyang ka meuthon sajan. I peurumoh geuh lagèe bak knalpot Honda geuh. Untông hana geuteu'oh lé peurumoh, ben baju lok lé bang. Bukan, bukan tu cerita. Ya. Weh, beuna, oh, ka trok ya. Kan na tu'oh lé. Apa lôn keunan tu'oh lé. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, ya, neuduek lam bon, neuduek bak tanoh, neuduek meulabô rok nibak neuduek nyan kadang dubna lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureueng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100 ribèe. Tapi 100 ribèe nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Ya, meunan. Rupanya keulebihan umat Muhammad, umu paneuk, ibadat niet, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad? Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk, ibadat niet, geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jipok aneh cit. Doa kaya na, hék dapat, hék kaya. Dah doa kaya, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe rumoh ka gadôh itangen. Geujeungeuk lam geureupôh manok, peuet boh maté. Heh, dikhem geuh la ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad, aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien Teungku. Nan teupeue? Kon gasien Nabi tanyoe, han geutueng kaya. Teugeuneuek bi lé Allah sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok ju keudeh Muhammad, keu kah hana yum donya nyoe, kupeugöt donya nyoe siwab na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubi kaya lé Allah han geutueng, itanyoe teutatong han geubi. Itanyoe hana pré bak babah beukaya, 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 meukubo-kubo ya bah, gasien muteng paneng. Rupanya doa meunoe. Ka lôn nyoe ka panyang. Doa Teungku kan, cit deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah doa geupeuseugera. Sigeura ban tameulakée kana meunoe. Peusi hana ujeuen, ya Allah, Teungku neubi. Beuitoe ujeuen, ya Allah, cukôp sungong ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen neubi. Ya Allah, beu ujeuen keu ya Allah. Al-Fatihah, meuseulaweuet-seulaweuet keudroe. Rupanya na meusiteungoh jeuem geurudum geulanteue. Brom, kilat tiga brum ujeuen Teungku. Ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun keunan. Ya, berarti doa mustajabah, geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa Teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah Teungku na 30 thon barô geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah Teungku, aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalém, ya Allah Teungku, beumalém aneuk nyoe." Ék malém laju? Han, pajan malém? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunan ucok trueng, 20 thon ucok trueng, umu 30, 30 thon meuninggai yah, iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon barô malém, barô saleh, 30 thon barô geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe han jiba bak meudoa bak Tuhan lakée aju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng Allah malée geuh. Sebab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée aju bak Tuhan walaupun secara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han seb camplé ubeut dua aneuk, beugeulakée bak Tuhan, "Ya Allah, camplé ubeut dua aneuk, han seb, han seb camplé ubeut, ya Allah." Sang-sang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu sang-sang han cocok, alah camplé ubeut dua aneuk pih peugah bak Tuhan. Kon peugah aju. "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, Teungku, ba Samsung T hana." Na lakoe sampéng, "Ka meujép paku." Nyan pih peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah keu tabloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Ha, memang keu na lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, nyoe lé sapeue hana lé, tamah lauk nyoe lakoe lôn, ya Allah." Nah, udah. Lapor bak Tuhan, Allah kok galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe dukua hamé taeu ngon galak meulakée. Nya, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng cukeh, "Tekok, Ibu. Tekok, Ibu." Eh, taeu? Meunyoe kamoe thon-thon lagée nyan, rot tabeuet boh thon, kok, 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 ya kan? Tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Kalakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Nya rupanya, meulakée ju bak Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe rot talakée, lheueh talakée geubri aju. Na nyang lheueh talakée 30 thon barô geutueng. Na nyang talakée geubalek Tuhan, kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, geuhaba bunoe, "Ya Allah, beukaya, beukaya." Sidroe gadôh. Itangen gadôh. Manok maté, heh, teukhém geuh. Sikée doa kaya na pre-pre, rupanya gasien ku aju-aju teukhém geuh kan. Rupanya bak teukhém nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Nyoe geulakée beukaya, rupanya tamong syeuruga kan ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geubri aju keu jih. Sebab lagée lagu lawét nyoe keunan ikheun-kheun lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Keunan ikheun lé. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi Tuhan, geuteupeue Tuhan, nyoe meunyoe kubi nyoe lagée Fir'aun jih. Maka hék talakée han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa Allah geupeurunoe bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai ureuëng meuiman, pajoh beugét, barô beuramal saleh. Pajoh lé nyoe, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh gét teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana gét, ha ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bék sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beubi Allah Teungku, kamoe beuseulamat iman. Aneuk lôn beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Neubi Allah keu lôn aneuk nyang saleh, ya Allah. Ukeue neujak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Geutanyong malaikat, "Eh, lam pruet peue?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah nyoe. Péng meuseujid. Geutôi malaikat, kukrom, meujungkat laki, kulangèk, trok keu depan droe. Bèk sampai pruet ubé raya, ata pajoh korupsi. Na ureueng kheun, "Oh, bèk meunan lah Teungku, bèk peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawét nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i Teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah kamoe teuga that meudeh, meukalon Teungku Sopian pih ka diet habéh. Untông jakrong geuh. Kadang geuh i leubeh cit meunyoe hana pakai teuleuku ieng, meunan peue tapeuék. Bukan lé. Bukan lé. Oh, hana peue dek, ulôn pula kemah tu watèe keunoe ureueng dua. Dakwah nyan keu ulôn. Hebat kamoe keunoe, ateueh dakwah jiteukeuen, sebab nyan jiteukeuen, sebab hana dakwah, teuh dakwah nyan daripada ureueng. Ulôn hana ulôn deungoe dakwah nyan, peue kheun mah. Bukan lé. Kau ka trok cerita. Meunyoe meunan, meunan ku, nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom, sineuk bèk uteuk, bèk uteuk. Na meukarat na. Iji tameudoa bak Allah, bèk meukoh that doa tanyoe nyan hanjeuet ngon Allah. Meukoh that doa. Ahli nyan bèk meuatô that Tuhan nyan pih bèk. Na doa? Na doa meukoh that doa? Na ureueng meunoe geumeudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana kupeugah lé sapeue bak Droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit ka teupeue mandum, buah malam. Al-Fatihah. Anjir. Anjir, meudoa meunan. Kupeugah hana kupeugah lé, ya Allah, ka teupeue mandum, buah malam. Anjir, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulèe peugah. Oh, peureulèe panyang umu, peugah bak Tuhan, Allahumma tawwil umurana, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana, beuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, wa nawwir qulubana. Oh, beuseulamat iman, sabbit imanana, ya Allah. Nyang peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulèe lakoe-lakoe beugöt, peurumoh-peurumoh beugöt, ban saboh rumoh beugöt. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina, zuriet, cuco-cuco kamoe, qurratan a'yun, nyang seunang mata, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Peureulèe beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Jadi na doa mandum, hanjeuet peugah bak Tuhan, hana kupeugah lé, ya Allah, ka hana peue mandum, peugah man. Hanjeuet, nyang meukoh that nyang peurtama. Nyang keudua, meudoa nyan hanjeuet halo that, meuatô that Tuhan. Na doa-doa meuatô Tuhan? Hana? Aci deungoe nyang doa meuatô Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, alèh nyan TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Meucat meuatô Tuhan nyang meudoa. Oh, bak meuatô that rumoh limong boh kama nyan nam geutuwong. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, meunyoe kayèe seumaram sikang geutuwong. Alèh nyan beuna TV LED, AC merek Toshiba, LG nyang geutuwong jih nyan. Nyan jih nyan ka geuboh tu Honda merek Scoopy, Nmax nyang geutuwong jih nyan. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Trok banyak ya tu. Hana payah halo that. Lakèe peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Ka jeuet ya. Putéh, tari, salihah ka jeuet. Bèk atô that. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, ya Allah, kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, keuieng beurampéng, mata beumeukeureuléng, bulèe keuneng, ya Allah, lagèe seumut beuriréng, idông beumancong, babah beuubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat." Neubi Allah tumét beulagèe boh manok gampông, ban meureumpok ka lagèe boh iték angsa. Peue doa? Ka geuatô Tuhan. Lakèe lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang saleh." Ka jeuet ya, ganteng, saleh. Laén bukan prank. Nyoe kan tamah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe cungang, idông beumancong, ya Allah, kulét beuitam manis, bulèe keuneng beuteubai, misé beulagèe iku tupèe." Trok bak nyan geuatô doang. Yo, lagèe tu malaikat kaya lima tu. Bukan lé. Kamoe tulông kan hanjeuet meulakèe, tapi bèk meuatô tu Tuhan. Ka lé, ka, ka, na deungoe milo dia. Ha, ka. Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeugah lé Allah gasien, alèh nyan rupanya hikmah geupeugasien han geupeukaya lé Allah. Nabi tanyoe gasien nunggu. Keupeue geupeugasien? Bèk panyang peusoalan di akhé. Rupanya ureueng gasien hana lé teumanyong. Aci neueu keu contoh, watèe sweeping bak jalan, idong peulisi bak jalan, nyang i-sweeping soe teungku? Ureueng kaya nyang jak ngon moto, "Prit, pinggir, Pak. Selamat malam, meunyoe malam, selamat siang, meunyoe siang. Mana suratnya, Pak? Surat-surat kendaraan, ikalon lam moto sama siapa, Pak? Tolong hidupkan lampu meunyoe malam." Alèh nyan boleh buka pintu belakang, Pak. Ka buka pintu likot, meunyoe jameun huköm nyoe na AC, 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 ipeuék lam moto, jak di eta. Ini apa? Meunyoe bleuet taba kofor, geuthat jai, geuthat trik, peuriksa. Ini apa, apa? Ibuka kofor, boleh buka, tanyoe dan seutôt neukunci. Itiyô ka teuikat tah-tah dan neujak iho Jakarta, meusi rupanya ka iploh teungku isuet bajèe-bajèe. Itanyoe barang-barang bahaya, bacut si uyueb keudeh tasak. Ai teungku dua kolor ngon bajèe kutang, pane jak peuduek i watèe. I peulisi nyan iluek bai tarek nyan, sa beurôh itarek dua kolor nyang ka beukah punggong nyan. Ka hèn jikhém di nan, ka dudoe peulisi-peulisi jikhém. Ka dudoe ikheun, "Ya udah, udah, Pak, berangkat, Pak." Ka 2 jeuem baru berangkat. Nyan Honda i-sweeping tiep uroe. Ha, bak lampu mirah nyang dong soe teuh lampu mirah? Honda dong, moto dong, meususon moto dong, Honda dong. Ureueng gasien geujak ngon tangen na geuda. Hana, hana leubeh ureueng gasien di donya kamoe. Teungoh sweeping bak lampu mirah, ureueng gasien geujak ju keudroe. Ikheun lé peulisi, "Pak, lampu merah, Pak, jangan naik sepeda." Geutreun, geucok tangen, geugulang. Lewat lampu mirah, geupeuduek lom, geuék lom, ikheun, "Pak, kok naik sepeda, Pak?" Geujaweueb, "Ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Kok jadi nyalét mah, ya, naik sepeda. Ternyata ureueng gasien mudah pemeriksaan di akhé. Tanyoe gasien hana le teumayang, nyang le teumayang ka ureueng kaya. Tanyong bak ureueng kaya, na seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Pertama nyang geupeuriksa di akhirat seumayang, geutanyong bak ureueng kaya, na seumayang? Usul ureueng kaya, na, na, tapi le tinggai. Peujeuet le tinggai, sibok. Sibok na bot, teungoh le ureueng bot, na moto beko, le ureueng nyan moto jak bak jalan, perusahaan, keudè macam sibok, le that keutinggalan, tinggai seumayang. Meuploh ribèe thon hana glah-glah ngon seumayang. Geutanyong, abéh glah seumayang geutanyong, na puasa? Beutôi lé ureueng kaya, hanjeuet lôn theun deuk, malaikat, asai ka lôn theun deuk ka keunong lambung lôn. Ka hinan beureumasalah, abéh nyan geutanyong, na boh jakeuet tuwoe. Lôn pike ureueng jak u blang, sagai boh jakeuet ureueng meukat na payah. Ilôn deh hana lôn jak beuet, hana lôn teupeue malaikat ka beureumasalah lom rat. Geutanyong lom lé, na jak beuet, ureueng kaya han geuteumé jak beuet, sibok bak jalan keudroe. Uma hana lôn teumé, hana watèe keuseumpatan malaikat. Geutanyong lom pula, na jak tanoh suci. Ka tuwoe lôn kôb jai ureueng kaya-kaya, toko geumeutingkat, hana geuteumé jak tanoh suci. Na amar ma'ruf nahi mungkar. Rupanya na macam-macam le that. Bak geutanyong bak ureueng kaya, ureueng gasien pane na le deh. Bak ureueng gasien lagèe nyan cit ban, tapi na nyang hana geutanyong ku bak ureueng gasien. Di sini kalian bak geutanyong, na seumayang. Tanyong bak ureueng gasien, geutanyong lé ureueng gasien, ho tajak mah hana seumayang. Tanyong lé malaikat, kadang sibok, hana sibok teupeu lah. Ilôn bot wana, moto beko kutang, moto jak bak jalan ha. Moto pribadi ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Moto remote, ku trép kali ubloe lé aneuk miet, hana ubloe. Na keudua teuh ureueng lhèe trép 50 peugah, pane péng ku. Hana ubloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka lôn peugah bak malaikat, ka curhat bak malaikat. Itamah malaikat kan? Seumayang nyan, lheueh seumayang maghrib malaikat duek-duek meuratéb-meuratéb, ya, peurang Isya, lheueh nyan lheueh Isya, lheueh peujoh-peujoh buan seumayang Isya, habéh seumayang Isya, ya, ju. Kemudian malaikat hana nonton TV, hana TV pun dah nonton. Na kuat nonton TV bak rumoh si pulan uroe nyan lhèe malam kujak kuyak u sinetron, malam keu lhèe aneuk lôn, ateueh kursi, aki kuto malam kupeuet kunci pintoe, tapi mah hana kujak lé kamera. Bereh keu malaikat. Habéh keuneuk seumayang, na puasa. Beutôi lé ureueng gasien, sabé-sabé lôn puasa, malaikat. Man peujeuet sabé-sabé, hana peue pajoh. Hana peue pajoh, puasa-puasa keudroe. Na jak beuet, geuteuôt lé ureueng gasien. Bak binéh dayah rumoh na. Jak, jak, na, jak malaikat. Nyoe neupeugah bak droeneuh. Meusti tajak bak pasar malam, na buka pasar malam na kan. Ilôn aneuk miet limong. Neukira keu droeneuh malaikat. Balon 20 ribèe saboh. Nyang balon-balon jeuet po-po nyan, 20 ribèe saboh. Ma aneuk miet limong nyoe kubloe nyan kan 100. Ma 100 ribèe malaikat keu gata tabloe breueh saboh kak. Tabloe balon angén lam pruet, man tabloe breueh keu gadoh angén lam pruet aneuk miet limong tu kau. Ha, meupeuet uroe ka na apui pajoh-pajoh nyan, na habéh-habéh, ma pat jak mubuet hana lôn jak, keunan bak dayah aju malam, dia duek-duek ngon abi nyan, deungoe-deungoe surah po nyan. Cit na lé ureueng nyang intat buet, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon meunoe gampông poding ngon beulukat. Tambah darah tena kikah gob. Na lé ureueng siat kikah saboh, sie lé kaméng ka posting na tambah darah. Ya, suat. Suat bajèe likot deh, ya, urat kan beurungu raya, wah, ya, kabur saboh brok pajoh, nyang keunan tambah darah. Darah keu beureukan cit 80, guleu pajoh si kaméng nyan, suap, baru 120. Nyang keutiga, 120, geuwoe rumoh, pajoh boh iték masen, bak that lom idong lebat 80. Tambah darah nyan. Teuma keunoe ureueng nyang na sen pane droeneuh, ibak bak khauri si kaméng, tawoe rumoh, tapajoh susu, tapajoh mangat-mangat, bieng, udeueng dan sebagainya. Udeb nyang lemah darah. Kita tensi darah itu suap 160 jam. Ikheun lé awak rumoh sakét nyoe, "Pak, payah neujép ôn sôk, Pak." Tawoe tacok ôn sôk, tablender, tapajoh ju, tajép ôn sôk. Dudoe suap tabeurangkat lom, ipeuriksa lom, mantong ka ék ju 180. Itanyong na neujép ôn sôk, ka lheueh lôn jép, oh hai patéh Pak nyan han. Neuwoe rumoh neucok pot-pot ék-ék leumo neublender. Ha. Itanyong hék taputeun, di ureueng gasien geupeuék leumo ngon keuticon tiga ngon si kaméng gob. Ha, meunan hai kon tahina ureueng gasien, hana neupeugah. Nanti kan na neupeugah sungguh bèk geuhnyan lam mengejek that ureueng gasien. Ka leubeh nyoe gasien hai bangai ha. Oh, deungoe dakwah. Kira-kira ibu. Ka geupeuleubeh tanyoe ureueng gasien lé Allah Taala. Nyoe bèk neupike ureueng ban ka kaya ka seunang. Nyoe kon tapeugah keu ureueng kaya kan. Tapi na cit agama nyan seunang. Tapi kebanyakan ureueng Cina ureueng kaya ngu, ban geujak ngon moto, moto kulagak. Wah, macam moto sah, bak-bak khauri kan. Bak pesta, bak idong moto. Siap idong moto. Cina kalon, lagèe lam filem ngu, geujak ureueng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu, krit, buka pintu. Tapreh, gitu. Nyan keuteungoh jeuem lam treng-treng. Rupanya deng, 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 tungkat lé ikeu nyang lhèe boh api nyan. Ka ikeu tungkat nyan, la ilaha illallah, peue robot di dalam dia. Kemudian di tungkat baru meuculok aki sipatu BBO dia, teng, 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 sipatu jak ni. Tapreh, ban teuntèe ban geujak, ka meunoe geujak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri. Nyan ureueng kaya. Tanyoe gasien nunggu ngon RBT ukuran galom mirip, ka lheueh tatreun nyoe. Ikeu RBT, neutreun nyoe, Pak. Neutreun, oh, oh, oh. Dari jauh bukon, enteuk kubayong kau apa? Ya, itu kelebihan ya, ureueng gasien, ureueng kaya, teugeujak bak warong, tapi ngon baju sayang demi Allah. Teuka lé péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Teuka geupeupanyang umu lé Allah, sika geupeukureueng keujadian, geupeusakét di teuma-teuma nyan. Teuka geupeuleubeh harta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah mandum dalam, tapi ban geutreun bak warong, teuka nyoe peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat, han keumah, kolesterol. Nyoe peue ta deh, nyoe kon muloh, oh, ma, jeuet cit, asai ka keunong muloh cit kai beudoh laju gatai. Meupeue ta neukalon mulai si kaméng, nyoe manok, manok gampông deh, kan manok kota apa, hanjeuet baju lije dah. Manok gampông deh, uma kreueh dah. Dumpeue salah, peue cit neupajoh nyan, tiang listrik dah crok. Péng cukup le, nyoe minyeuk ilong na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya tiga, i Medan, i Medan, ipuet-puet keu saboh kota Medan. Dudoe ipeugah inoe mangat pajoh buh nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watèe piôh nyan sah, rupanya gobnyan sah, ban geupeuduek bu BO, geucok keurupuek sagai nyan keurupuek nyan geuyue gureng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timun, geucang-cang ngon geucang. Muwét-wét saboh kota Medan, boh timun ngon boh tomat cang ngon geucang. Oh, iya. Ikai bai beuet manok nyan ju hambo. Teududoe meukeubeukem deungon nyan, jak pajoh boh timun ngon geucang, peue meucéh keunoe, ideh Aceh ulak barang, ha, pajoh keu peue lé gu. Lé kalon. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah si deungon, si kaméng jih, that trek ka kupreh tu. Dudoe bèk cawa-cawa, hana lé sie abang, kuah mantong nyan nyang ka boh nyoe. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat, nyoe peue ta udeueng wat, oh mapah dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Bai peugah eungkôt muloh, paih cit. Hana lé én pak eungkôt surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé ka jula ka po lhèe, nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa, beuet laju. Leumpung. Ka hana susah dah ureueng tu. Itanyoe sapeue hana nyan tinggai jeuet, di ureueng kaya dumpeue na hana dipeue hanjeuet pajoh, ya kan? Soe laba? Laba that geupeugah ureueng gasien lé Allah. Nyan keujeuet Nabi tanyoe geupeugasien rupanya. Tanyoe geupeugasien hikmah lagèe bak nyang na puasa. Ka seuôt, sabe-sabe puasa malaikat. Na jak beuet sibak dayah inan sampéng dayah tinggai. Lhèe peukara sagai tanyoe ka na lhèe macam ka mantap that. Na seumayang, puasa, jak beuet, ka abéh urusan. Laén, entah keudeh tanyong lé malaikat bak ureueng gasien ci neubayar. Jakeuet, jakeuet keudeh. Bak nyang na boh jakeuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe lawét nyoe hana peusapat lé keudroe, seulama meuninggai nyoe sidin lawét nyoe peusapat. Ha? Ka deungoe ureueng gasien. Meunyoe meunan bak jakeuet pih hana tanyong bak ureueng gasien. Sebab jih jakeuet watèe le harta, ban ka na, ka trok nisab, baru wajéb ya. Meunyoe gasien meublang teutan, keudè dan utang jakeuet mah. Ka pre pertanyaan tu, bang? Oh, ka saboh. Alèh nyan masalah jak tanoh suci, hana tanyong bak ureueng gasien. Bak ureueng kaya tanyong na jak u tanoh suci, bak ureueng gasien peue tanyong? Bak tanyong na jak u tanoh suci. Geuseuôt lé ureueng gasien, lôn malaikat nyang peugah baroe. Bèk u tanoh suci, keu u tanoh mirah, u tanoh awam, keu jak, keu jak. Ureueng nyan na keuneuk jak, én ka linto sidon. Ka buet di lam moto, lé ka péng, ka 50 jak awam, na péng nyang keudroe. Ya kan? Ah, leubeh ureueng ya. Rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Ka, sini kalian. Umu geupeupaneuk bèk panyang desya. Umu geupeupaneuk desya hana le. Kiban neupeubuet desya umu paneuk? Na reuncana teuneuk beuzina 100 thon umu 25 ka meuninggai. Keu le that hikmah nyoe tapeugah buah habéh-habéh nyoe keulebihan umat Muhammad. Ya, meunan. Rupanya geupeugasien, alèh nyan geupeugöt macam-macam. Sangkira kaya nyoe pun Nabi Muhammad paleng kaya lagèe haba bunoe. Nabi Muhammad kan sangkira geulakèe beukaya. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn. Ka geujok jih Tuhan. Meunyoe geujok donya nyoe keu Nabi Muhammad, kon tinggai tamah sipeue teuk sagai Nabi Muhammad. Ya Allah, dan ku lheueh neujok donya nyoe mandum keu lôn, ya Allah. Ilôn bèk meuninggai-meuninggai, ya Allah. Hana meuninggai. Hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Sebab peue nyang geulakèe Nabi Muhammad geubri lé Allah. Takeuh hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keucuali geubalek doa lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn beumeuninggai, barô meuninggai." Nyan ban sayang Allah keu Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad kon nyan geulakèe bak Allah, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahsyurni miskinan wa ahsyurni yaumal qiyamah masakin. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah, neupeuudép lôn beugasien, wa amitni miskinan, neupeumaté lôn, ya Allah, beugasien, wa ahsyurni, ya Allah, neupeusapat lôn yaumal qiyamah." Ngon bak uroe kiamat masakin, sapat ngon ureueng gasien-gasien. Nyan Nabi geulakèe beugasien, beugasien. Tanyoe bak babah beukaya, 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 beukaya. Nabi tanyoe geulakèe beugasien. Ya, nyan doa Nabi tu. Nyan sabé Nabi sering that doa, "Ya Allah, neupeuudép lôn beugasien." Nyan doa nyan Teungku, hong ku imum, bèk neuk baca-baca nyan. Doa Nabi, tapi nyan baca, nyan jiteupeue makna lé awak nyan lakèe poh. Meusti meulasah ku imum doa nyan geubaca, tajeuet kheun amin. Aneuk miet muda nyang ku bunoe, muta ramai aneuk miet muda nyang meuté-peuté tak wayang tu bajèe nyang seragam mandum. Aneuk miet meusti teupeue doa, makna doa, baca doa, bunoe ku imum. Allahumma ahyina, sabab ramé tu. Allahumma ahyina miskinan. Ya Allah, neupeuudép kamoe, ya Allah, beugasien. Jiteupeue makna lé awak nyan. Allahumma ahyina miskinan, neupeuudép beugasien. Itu lé awak nyan likot. Ku imum macam-macam. Ikamoe malam meupeugah uroe lawét nyoe. Hana meu-éh lé malam meumita péng uroe malam tutuek leubon-leubon lakèe beugasien droeneuh. Nyoe éh neuduek, imum neuduek, ai neuduek neutreun lé. Tapi ci doa tabalek, bèk gasien talakèe, bukan ya Allahumma ya Ghani, ya Allah, neupeukaya, jiteupeue lé awak nyan likot itu, amin, amin, amin. Ya kan? Nah, tapi Nabi geulakèe beugasien. Nabi Muhammad kok istimewa mi. Dalam na manusia lagèe Nabi Muhammad, watèe meuninggai geujak malaikat maut, geulakèe idin geutarek nyoe na. Na ureueng lagèe. Malaikat maut geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum ya Muhammad." Nyang geu-eu Nabi teuh malaikat maut geulangsang lagèe putôh tuleueng meutat-tat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geudoh gulèe lagèe. "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi, "Man anta, soe gata?" Geujaweueb, "Ana malakul maut, lôn malaikat maut, ya Muhammad." "Malaikat maut nyoe, peue peubuet gata keunoe?" "Muhammad, tugaih lôn Muhammad, lôn peucre manusia, lôn peucre peurumoh ngon aneuk, lôn peucre peurumoh ngon lakoe, lôn peupisah aneuk ngon ma, lôn peuteubiet ureueng dari rumoh raya, lôn peulop lam seupôt, dari peungeuh lôn peulop lam seupôt." Abéh ceurita malaikat maut. "Nyoe keuh lôn malaikat maut, malaikat Muhammad." Malaikat maut nyoe. Peue na pakat malaikat maut? "Lôn jak keunoe Muhammad, amanah Allah geujak cok nyawöng gata Muhammad. Tapi Muhammad, meunyoe na idin gata, ya, meunyoe na idin gata, meusti takheun, 'Oh, lôn cok. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakèe idin lôn jak woe." Na ureueng lagèe nyan keujadian? Hana. Hana manusia lam donya nyoe nyang lagèe nyan geujak malaikat maut geulakèe idin. Hana. Bak tanyoe pakon hana geulakèe idin, ci neujaweueb sigoe. Bak tanyoe teugeutarék nyawöng tanyoe lé malaikat, pakon hana geulakèe idin? Nan tukang? Hana geulakèe, Teungku, sabab adak geulakèe pih hana soe bi. Nyang geujak hana geulakèe pun lakèe masya hana soe bi. Soe nyang ka bi, Teungku? Meusti geujak malaikat maut, geujak lakèe, geujak tarék nyawöng tanyoe geulakèe idin. Eh, Nabi. Sinoe meunoe contoh. Ban beungoh malaikat maut geujak bak rumoh sikula SD. "Assalamualaikum, Bu SD." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu SD." "Man peubuet keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh." Usul lé Bu SD, "Bèk macam-macam malaikat maut. Lôn aneuk miet nyoe cukôp hék, manyak that aneuk miet ubit-ubit lôn peurunoe. Aneuk miet SD cukôp hék dah peurunoe malaikat maut. Nyang peugah satu tambah satu 2 minggu." Peue jura lôn malaikat maut lôn peugah bak droeneuh, awak nyoe sabé ilôn pih bak ilôn bak geulasa nyoe ni pina-pina lé keupala sikula droeneuh. Ilôn ka limong goe ka inoe sabé-sabé, asai geulasa bak lôn, peue jura lôn malaikat maut. Ka jak curhat bak malaikat maut. Usul malaikat maut, "Hai Bu SD, bèk panyang that haba droe, meunyoe hana idin lôn cok nyawöng droeneuh, ho lôn jak lôn." Usul lé Bu SD, "Bak SMP lah neujak." Kemudian malaikat maut geujak bak guru SMP, "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe jak cok nyawöng droeneuh, na idin." Usul lé Bu SMP, "Bèk macam-macam malaikat maut. Ilôn neukalon nyoe aneuk miet nyoe. Nyoe barô SMP awaknyan. Nyoe teungoh lôn peurunoe fisika, biologi keu awaknyan, kiban cara lah untuk masa akan datang. Nyoe teungoh, oh, pokok jih teungoh taciptakan tongkat estafet. Nyoe tongkat estafet tuju keu awaknyan, tongkat awé lôn cok ulôn." "Hai Bu SMP, bèk panyang that haba droeneuh, lôn jak keunoe jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" "Hana idin malaikat maut." "Nyoe hana idin, ho lôn jak, bak SMA neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMA, SMA pih meunan jijaweueb, "Yue jak bak awak kuliah." Di awak kuliah pih jaweueb, "Hai malaikat maut, kamoe barô meucok S1, troh até neuk cok nyawöng kamoe, nyoe reuncana keuneuk jak Malaysia jak cok S2." Nyang ka tamat S2 pih peugah, "Hai kamoe ka lheueh meucok SS, nyoe reuncana taneuk puwoe kulkas sagai u rumoh. Meutroh até neuk cok nyawöng kamoe malaikat, i kamoe cok S2 nyoe dalam meuteumé rasa péng peumeurintah uroe nyoe. I kamoe ka lheueh peuduek bak kantô SS2 ka, tapi mantong wék-wék kamoe." Geutanyong malaikat maut, "Mulai SD kujak sampai S2 bak awak kah memang hana idin keuneuk cok nyawöng. Ho kujak lôn?" kheun malaikat maut. Jiwoe lé awak S2, "Keudeh lah, bak dayah neujak." Ma geuh bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut bak dayah geujak. Rupanya dayah barô-barô di lagèe nyoe, bana da balèe padum boh. Geujak, "Assalamualaikum, Teungku." Mantong Teungku kalau rot ka abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn malaikat maut, lôn cok nyawöng droeneuh, na idin, Teungku?" "Beutôi, Teungku nyan." "Kamoe dayah barô mantong malaikat. Barô mantong dakre, barô nyan. Barô paleng manyang bajuri. Empat balèe-balèe barô peudong. Mantong até neuk cok nyawöng nyoe lôn barô. Kamoe hana trok meusithon filem nyoe." Seuôt lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh Teungku, ma ho lôn jak?" "Karena nyoe dayah barô, itu dia bak yah jih, jih ka 7 thon keuneuk jak." Udah jak bak dayah jih, "Assalamualaikum, Teungku. Nyoe lôn malaikat maut, lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh, sabab dayah droeneuh ka treb. Ka lôn jak bak dayah jih, jih ipeugah keunoe yue jak, droeneuh ka treb bacut." "Beutôi, Teungku nyan." "Kamoe musala teungoh bangon. Ha, galom boh keurameue." Nyang keuh uroe nyan kan na anggota dewan ipeugah inoe, ipeugah aspirasi kali nyoe keunoe igom, nyang keuh hana tatu'oh lom janji awaknyan. Keuh kamoe kan beugöt laju nyoe. Teuma, malam baroe kan baroe, kitab Mahli nyoe, ipak, bulukat ka kreueh meunyoe kulah ipak. Mantong até neuk cok nyawöng lôn. Ma ho lôn jak, Teungku, rupanya Teungku-teungku pih brok kah itu. Hai, nyoe bagian nyan, bèk salah. Bèk enteuk kai hap Teungku ka, kheun keu kèe lom. Ka. Rupanya meunyoe bagian nyan, geuseuôt teungku nyang, kamoe baru 5 thon, bak dayah jih lah neujak, teungku jih sakét geuh nyan, ka trok, ka stroke geuh nyan. Beudôh malaikat maut keunan bak teungku nyang jak, "Assalamualaikum, teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe, lôn soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Mapeue rencana?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh." Meunurot peugah teungku dayah-dayah nyang ka na jih, droeneuh ka sakét ka 5 buleuen. Geubeudôh teungku nyang geudong, geupeugah jaroe meunoe. Ka seuhat lôn malaikat maut. Seulama lôn pajoh-pajoh kulét usen ka. Ka mangat badan lôn. Ipeugah stroke ka hana ka puléh lôn, uroe nyawa. Maut cit lôn jak, ikudeh bak dayah jih lôn jak. Jih ka 15 thon dayah jih. Rupanya jak keupada nyan, nyan keuh teungku nyang cukôp tuha, nyang keu nyan teungku nyang na geuakai. Assalamualaikum, malaikat, assalamualaikum, waalaikumsalam. Soe droeneuh? Lôn malaikat maut. Jadi ka padum boh dayah lôn jak-jak, itunyok keunoe bak droeneuh, jak cok nyawöng droeneuh. Bak droeneuh kiban na idin Abu Gusol lé Abu nyang lôn pih ka tuha, lôn meumot hai lé droeneuh. Ya lôn eu HP peuet kacamata ka pokok jih macam ka lôn peugah nyoe ka min, pokok jih ka padum goe min nyoe, min nun we ha tinggai bak Salomon. Kiban man bak droeneuh, neucok ju keudeh, lôn jak saho pih han ék lé, lôn seumeubeuet pih han jeuet lôn beudôh lé, ka leumoh that, ka laén, ka sakét ban saboh tuboh lôn, hana lôn cit ka papa putôh harapan, neucok ju keudeh. Pati na idin bak droeneuh Abu, na, hai meunyoe ka janji Tuhan lagèe nyan kiban dan neupeugöt. Rupanya watèe geuneuk cok na mi, sampoe geusô lé mi malaikat maut, bèk macam-macam. Lhèe boh teuk aneuk miet ka lôn kawin. Geuseuôt teuk lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh mi, ho lôn jak." Nyang jijak keunoe soe? Dayah Bladeh, daripada dayah soe. Kalau ukuran malaikat maut 10 thon meuwét-wét, meusaboh nyawöng geudeungoe cok. Ya, neukalon. Nyang keujeuet bak tanyoe hana geulakèe idin geucok nyawöng, tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, kelebihan rupanya. Geutanyoe umat Muhammad teungku geupeugah sien, bèk panyang pertanyaan di akhirat. Peue lom kelebihan umat Muhammad, beu teuk, saboh teuk mantong ka habéh nyoe. Rupanya kelebihan umat Muhammad di akhé singoh, watèe uroe kiamat singoh, rupanya watèe uroe akhirat umat Muhammad na nyang ka geupeulôp lam nuraka, geupeuteubiet di Tuhan. Ka lôp lam nuraka na teubiet. Meusi contoh meunoe. Watèe ureueng ka lheueh geupeulôp lam syeuruga, geupeulôp lam nuraka, ka habéh masalah. Ureueng lam nuraka ka geugunci pintoe. Ureueng lam syeuruga geugunci pintoe. Beudôh Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, jak saweue tanyoe kan. Meusi dak pasal tanyoe teungoh geuduek-duek ngon tanyoe, teungoh meukhém-khém ngon tanyoe, nyan keuh barô taeu Nabi Muhammad, takheun bak Nabi Muhammad, "Wahai Nabi kamoe, Nabi Muhammad, that treb kamoe rindu keu droeneuh. Lam seumayang kamoe meuseulaweuet keu droeneuh, watèe buleuen Maulud kamoe peugöt Maulud, kamoe peugöt dakwah macam, lôn kamoe rindu that keu droeneuh." Teungoh peugah-peugah nyan geutamong malaikat. Geubri saleuem keu Nabi, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." Geutanyong Nabi Muhammad, "Soe kirém saleuem?" "Awak keudè bungkah." "Hai awak keudè bungkah nyang pat lam syeuruga mandum, soe teuma tukang kirém saleuem?" "Nyang kirém saleuem nyoe nyang lam nuraka." Geutanyong Nabi, "Ma awak keudè bungkah na lam nuraka?" "Rab tikhan gampông." "Man peue salah awaknyan?" "Ya, meunyoe salah hana lôn teupeue di lôn. Pokok jih awaknyan kirém saleuem, awaknyan lam nuraka, awaknyan ka peugah grup idéh." Ban geudeungoe lé Nabi teungku nyang keu geuplueng aju Nabi keudéh bak nuraka. Pakon geuplueng Nabi bak nuraka? Nabi pernah neukheun bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah umat lôn beuh, man kana misqala zarrah. Ureueng nyang na beu thèh basa Aceh, ubeut that-that minal iman. Na iman lam dada. Peue iman? Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman lagèe haba bunoe. Na ipatéh keu lôn, ipatéh keu Tuhan, bèk kakeubah jih lam nuraka, bèk kakeubah, bèk kapeukeukal. Rupanya ban geudeungoe nyan Nabi geuplueng aju keudéh geukheun bak ureueng jaga pintoe nuraka, bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka. "Wahai malaikat nyang jaga pintoe nuraka, buka pintoe nuraka." Bagah ka buka, krum geubuka pintoe. Apui nuraka hum, hum, u luwa nyoe teubiet su'um that-that. Hai duek lam nuraka di apui. U luwa nyoe teubiet meuhum-hum apui, bai kalon Nabi Muhammad, ya tren apui, u yup itreun. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Karena apui nyan geupeugöt bak Nur Muhammad. Ya, ni teuieu Nabi Muhammad iplueng apui. Tetrok tanyoe teungku apui yup di teungoh watèe. Kaut tamong bang, that trek aku prank. Ikeue lah apui nuraka, tamong rukok mantong bangkeh na dalam. Kan? Rupanya teuieu Nabi Muhammad, ya trek apui u yup iplueng, bang kabeh iplueng apui ka teutiek-tiek ureueng dum. Ya, ureueng nyang tutong nyan. Bukan piôh apui ku ka seungab nyoe. Nyan keuh meurumpok Nabi keudè, Nabi Pak Ambong. Keudè buka, pergi. Man peubuet keunoe, umat nyang peubuet keunoe, "Ya Rasulullah, agak haba nyan kamoe nyoe dakwah tiep malam. Pokok jih kamoe nyoe dakwah peugöt ju, pakat tujoh lapan meusambong. Nama nyang hantom seumayang teuka." Meulasah ukuran ka bak binéh peuti peugöt. Hang keuma nampak cit meulasah u laôt iba geuh. Macam apa keu ini? Agak haba nyan, nyan nam udép meunan, insya Allah meunan lah udép kamoe. Dayah bak binéh punggong, tu ada teuma gadoh dayah u laôt tapi. Ha, meunyoe meunan ka patéh keu lôn, "Oh, ya Rasulullah, meunyoe patéh keu droeneuh cit luar biasa, kamoe patéh, kamoe peugöt dakwah-dakwah peurayeuk droeneuh, ya Rasulullah." Meunyoe meunan ka jeuet teubiet. Nyan keuh geucok ngon geutanyoe lé Nabi Muhammad, geupeuteubiet geujak teumanoe lam krueng Al-Kausar, baru geupeulôp dalam syuru. Nyan keulebihan tanyoe, dak ipajoh-pajoh lé apui nuraka, asai iman bèk gadôh, na teubiet. Tapi umat Nabi laén hana teubiet. Meusé umat Nabi Nuh teungku ka keu lam nuraka nyoe, grôp-grôp cén-cén nyan. Kheun bak Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neucok kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Oh, ha, ha, cara meudoa. Nyoe lam apui ka yue cok, meulang ié jameun laju kucok." Hai umat Nabi Nuh ka lam ié maté dum kan? Watèe ié raya, meulang ié laju kucok, lam apui ka yue cok, ka lakèe ma. Bak geudada lé Nabi Nuh, "Oh, ma, ukeue sakét, oh, ukeue sakét." Pakon na ureueng bantu, hai tem bantu. Ya, tapi tanyoe keulebihan geutanyoe, na Nabi Muhammad, nyan keuh adak teukeudi pih tamong lam nuraka geutanyoe, iman bèk gadôh, geubeubiak cok Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyang talakèe tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Kamoe, ya Allah, malam nyoe, ya Allah. Kamoe ureueng nyang na di gampông Bungkah nyoe, ya Allah, Teungku. Kamoe nyang ka hadir malam nyoe, ya Allah. Jadi kamoe desya ngon Droeneuh, ya Allah. Kamoe kon keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah. Kamoe cit han sanggob kamoe lawan Droeneuh, ya Allah. Droeneuh teuga, ya Allah, kamoe leumoh, ya Allah. Kamoe, ya Allah, peue nyang kamoe peubuet tinggai seumayang, ya Allah, kon reuncana lawan Droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, Teungku, kareuna na Iblih rayu kamoe, ya Allah. Kamoe malam nyoe nyang hadir nyoe, ya Allah, han cocok lam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Le that maksiat kamoe, cit hana cocok lam syeuruga Droeneuh. Tapi bèk neubeutôi lam nuraka Droeneuh, ya Allah. Ka lam syeuruga han cocok, ya Allah, lam nuraka bèk neubeutôi. Hai meuteun apui nuraka, ya Allah, tutong apui rukok 3 minggu sakét. Cuma, ya Allah, neupeuampon desya kamoe malam nyoe, ya Allah. Neupeuampon desya kamoe, ya Allah, nyoe kamoe raya that desya. Lam kawan nyoe nyang neupeuampon desya, ya Allah. Teungku nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah, tukang dakwah. Kali nyan panitia dakwah. Kali nyan awak deungoe dakwah, ya Allah. Neupeuampon desya mandum, ya Allah. Neupeuampon desya tukang dakwah, awak deungoe dakwah, panitia dakwah, awak bibu keu dakwah, ya Allah. Awak meton, ya Allah. Neupeuampon mandum, ya Allah. Beutroh Nabi kamoe singoh jak cok kamoe, ya Allah, dalam nuraka Droeneuh, ya Allah. Hai mi meutuah neubuet jaroe ulèe Ahli Sunnah wal Jamaah nyang jeuet buet jaroe neubuet jaroe tameudoa mudah-mudahan begitu, ya Allah. Nyang jeuet buet jaroe kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet buet jaroe neubuet punggong na Allah. A'udzubillahi min